Ia, aemaise patipati e viia ai Iesu i lenei taeao. Tatou sauni i lenei taeao e amatalia le tatou semina, tatou faafetaia foi le Atua mai le taeao seia oo mai foi i lenei vaega o le aso. Ia, viia lava le agalelei o le Atua mafai foi ona tatou toe potopoto. Ia, tala lou loto i le Alii, tatou faatagaina foi Lona paia ma Lona mamalu. Afio mai i totonu o lenei fale tatou te mafuta faatasi. Le aoaoina foi o le Afioga a le Atua tatou te faalogologo i ai. Ia faaulufale se feau lelei, se finagalo mai le Atua i ana auauna foi o le a tutulai e folafola le finagalo o le Alii i lenei foi aso mo i tatou. Ia o tatou tatalo ia i ai le faauuga ma le mana mai le Alii, ia tatou te manuia i mea uma tatou te faia. Amene. Tatou sauni i lenei taeao e ave se tatou faafetai, se tatou viiga i le Atua, ia aua foi le tatou amataina o le tatou semina. Tatou tulai faatasi i luga. Matou viia oe le Atua lo matou Tama Paia. Faasifo atu le Atua o matou loto ia te oe. Leai le Atua lou Agaga Paia, matou te le lagonaina lou mamalu ma lou silisili ese. Tagi atu le Atua o matou loto ia te oe. Matou te moomia le Atua lau fesoasoani. Agaga Paia e, afio maia i o matou loto. Afio maia e faauu mea uma matou te faia. O le matou pese, o le matou siva, o le matou aleluia, o le folafolaina le Atua o lau Afioga Paia. Tama e moomia lau faauuga i luga ia te i matou uma taitoatasi. Matou tatalo foi i le Atua, afai Tama i ai ni agaga faalavelave i lenei nofoaga, matou te saisaitia i le mana o le Suafa o Keriso Iesu o le Nasareta. Matou tatalo le Alii o matou tapuai i le loto e tasi, tapuai i le agaga e tasi, tapuai i le faatuatuaga e tasi, tapuai le Atua ma le loto atoa i ai, ina ia manuia tapuaiga matou te faia atu ia te oe lo matou Tama. Matou sauni le Atua i lenei taeao, avatu le matou taulaga ia te oe. Matou valaau Agaga Paia, afio mai e te faauuina mea uma. O le matou pese, o le matou siva, o le matou vivii ia te oe le Atua. Faauu mea uma matou te faia Tama i lenei taeao. Le Alii e, faauu le au faili ma le au pepese ma le au tātā. I ai le Atua lau faauuga ia matou viiviiga, ina ia maualuga se viiga o lau afio lo matou Atua. Ona o lou suafa Iesu, sauni lou loto tatou te tapuai le Atua i lenei taeao. Ia faaneeneina. Agelu ma au o le lagi, Kerubi ma Serafi, manu matatasi. Ia faaaloalo i le Atua, o mai tatou tapuai. Ifo mai a lou ao, viia oe lo matou Atua. Ifo mai a lou ao, se i ou faapaleina oe. I lau viiga, o lou mamalu paia, ia faaneeneina. Age. Kelumaau o le lagi, Kerubi ma Serafi, manu uma takitasi. Ia faaaloalo i le Atua, o mai tatou tapuai. Haleluia, tu mai au aao. Tuu mai au aao, se i ou mulumuluina i ou loata. Olo mamalu paia ia faaneeneina. O le umanogi fai mataulaga o lau viiga. O te ifo tapuai i lou Atua toatasi. O lou pale lea. O lou pale lea. Lou tupu lae i oe le Atua. Lae i oe i le maiga a le mamalu. Lou pale. Lea lou Alii Iesu, ou te ifo tapuai. Toatuli maveve. O lou pale lea, lou tupu. Lae i oe i le viiga ma le mamalu. O lou pale lea, lou Alii Iesu, ou te ifo toatuli mavini. Tu mai au aao. Tuu mai au aao, se i ou mulumuluina i ou loimata. O lou mamalu paia ia faaneeneina. Viia oe le Atua. Fai lea mataulaga o lau viiga. O te ifo tapuai i lou Atua tasi. Ou te ifo toatuli mavili. Sa au ne avatu lau faafetai i le Atua. Au ne avatu lau viiga i le Alii. Ou te ifo toatuli mavili. Ou te ifo toatuli. Ou te ifo. Ioe lo matou Tama. Ioe lo matou Alii. E paia lava oe. E silisili ese lava oe. E ia te oe le viiga. E ia te oe le fanetaga. E paia, e paia lava oe le Atua. E silisili ese lava oe lo matou Alii. We worship you. We worship you. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Viia lava oe Iesu. Viia lava oe Iesu. Viia lava oe le Atua. E paia lava oe lo matou Atua. Ioe Tama. Ioe Tama. Ioe Tama. Ioe Iesu. Ioe Tama. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. O le lagi, o lou nofoalii, e lalolagi e ifo ia te oe. O alalaga le lalolagi e paia. E ifo ia te oe le lagi, alalaga le lalolagi e paia. Glory, hallelujah. E ifo ia te oe le lagi, alalaga le lalolagi e paia. Ioe le Atua, e paia. Mama lue silisili. E paia. Lue silisili o le Glory. E silisili o le Tulaia. Tulaia ina malamalama. Ua i ou luga le mamalu o Ieova. Le pupula o Ieova. Ou te ifo atu. Ou te tapuai. E paia oe le Atua e pulea. O e mama lue silisili. E mama lue silisili o le Alii. Ia oe. Hallelujah. We worship you. We worship you, Jesus. Glory. Glory. Ia oe le Atua. Ia oe Tama. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Via oe le Atua mamana, via oe le Atua silisili ese. Hallelujah, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Jesus. Praise God. Hallelujah, Jesus. Matou viia oe le Atua lo matou Tama. Matou faamanuina oe le Alii o alii. A matou mafaufau le Atua i lenei aso ma lona mafuaaga, ona matou faanoanoa lea. Ae afai matou te talitonu ua uma, e matou te fiafia. Aua foi le Atua o le aso, na faaalia ai le alofa tunoa o lau afio i itu e fa o lenei lalolagi. Na Taumamaina ai lou alo, ona o le alofa i le tagata ina ia magalo le agasala. A matou faia la se mea, matou te faafetai. Matou te viia oe le Atua ona o mea silisili ma le alofa tunoa o lau afio ia te i matou. Faafetai le Atua i nei avanoa lelei ua matou maua, ua matou omai le Alii se i fafaga o matou agaga, se i faainu o matou agaga i le upu a lau afio. O le meli suamalie, o le meaai faaleagaga lea e fafagaina le Atua o matou loto ma o matou agaga, ina ia o matou malolosi le Atua i lou finagalo i so o se taimi. Ia aua ne i ia te ia matou le Atua se loto faavaivai, se loto tiga, o se loto mafatia, o se loto loe fiafia. Tama o matou tatalo ia te oe, ia faamalosia o matou tagata i so o se vaega o le matou auaunaga i lau afio. Faamanuia le Atua i lau afioga le a matou faalogologo i ai lenei taeao. Viia ai lava oe Iesu lo matou Alii Faaola. Hallelujah, Jesus. Ia oe le Atua lo matou Tama. Tapena lou loto e te faalogologo i le aoaoina o le upu a le Atua. O tatou faiaoga muamua o le susuga i le faifeau ia Peo Laki Avau. O ia lea ua tapenaina se mataupu mo i tatou. Fagaina ai o tatou agaga nei taeao. Ia oe Iesu. Faafetai tele le Atua i lenei lava taeao. Uma upu o le gagana e faamatala i lou matagofie. Uma foi upu o le gagana le Atua e gagana ai le tagata soifua na e faia. E le pale, e le laei, e le ofu ai oe. Ae o se mea matou te faia le taele o matou loto. Matou te avatu ai lo matou atoatoa e fai taulaga ma fai viiga ia te oe. Te manatu o le mea sili lea i lou finagalo. Matou faafetai tele le Atua i lenei taeao ona o lenei avanoa. Fai ona matou maua sauni e faalogo i lau upu. Ma e leai se poto e leai se atamai. O e lava Agaga Paia o lo matou faiaoga sili. E te fesoasoaniina le Atua le mea faigaluega. Fesoasoani le Atua i le alu a lau upu lenei taeao. Aoao mai oe, faatonutonu mai oe, faapoto mai oe. Aua lava ne i faatagaina o matou manatu. Aua lava ne i faatagaina o matou lagona faatagata. A ia faataga pea lou Agaga Paia e aoaoina i matou. Faamanuia le Atua i nai o matou matua faaleagaga. Faamanuia le aufaigaluega galulue. Faamanuia le Atua i tuaa sinasina o lenei Ekalesia. Mai lava i se aupito matua seia oo i se aupito itiiti. Ia i ai le Atua ou manuia. O lou suafa Iesu. Ia amene ma amene. E talia o matou Hallelujah. Ka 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 ko pese fiafia a. Ka ka ko pese ia ngale ki whakalofa a ia. Ala ka ka ko pese lea ia ia la ka ko pese. Ia ko le longo fua ia alu ki fasi ko whakalofa nge kai au a. Ia. My body the temple of God. I cannot be blind. Say I cannot be down. My hand is the hand of the Lord. My body the temple of God. I cannot be blind. Say I cannot be down. I'm a new creation. Sing everything. Come on and see my legs are blessed. Oh, my hands. Everything is blessed. Everybody, everybody sing. Oh, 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 oh. My hands are blessed. Everything is blessed. Everybody, everybody sing. Oh, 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 oh. My hands are blessed. Everything, everything is blessed. Ia. Ia, tatou alaala mai lalo faafetai. Ia le Alii. Ia. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Ese foi lagona ia o tala ia, a. Ese foi le ea o tala ia. Ia, faafetai foi i le Atua ona o lenei avanoa ua mafai ona tatou maua. Ia, e tatou te faalogo ai foi i le upu a le Atua. Sili foi ona faafetai i le tama o le galuega ma le tina o le galuega, ia ona o lenei foi polokalame. A, faafetai foi i se tofa ua ae, ia o se finagalo ua tafa, ia ua mafai ai ona fai lenei polokalame, ia po o lenei semina. Ia e si o avanoa e le aumaua. A ia, faalogo ai foi i le upu a le Atua, ia e aoaoina ai i tatou, ia ma faamalosia ai i tatou, ia i lenei foi e seta ua tatou i ai. Ia, e iloa e le o se faiaoga maoae, a, ae fesoasoani atu lava ia te oe e auala i le upu a le Atua. Ia, o le mea ia maua sina mea aoga mo oe. Ia, fai o ia ia lau pepa, ia, vaai foi vaga le pe afai e le i ai sau pepa, a, ko ku fai ngai ka mai pepa nga. Ia, e aoga foi mo oe ke faifai vaalele ai nei camp. A, ia. Ae vaai ifo tatou, vaai ia ia nai fanau talavou, ia, a kai toalua le pepa pe a faapea e le i maua sau pepa, ia fesoasoani foi mo oe. Ia le Atua. Ina ua iloa e Kavita ua aliae si ana mea foi lea ma Patisepa. Nofo loa Kavita ave le feau ia ia Ioapo, fai Ioapo, send mai le toe faafoi mai le alii na o Uria. Se i taumafai Kavita e fai se aikia e maua ai ia le mea lea e tuai ai le mea lea ia Uria. Tonu e te malamalama i le tala. Aia. Aumai i totonu o le fale, taumafai Tavita ina ia mafai ona alu Uria e momoe ma lana ava ina ia tuuaina lava le mea lea ua tupu, tuuaina ia Uria. Fai atuga le plan A a le tamaloa, e le sao. Malama atuga le taeao o lea e moe i i ia Uria. Move le tamaloa i le plan B. Faainu le uaina i le isi po ma le mafaufau, e iu lava ina alu Uria i o e moe ai. Ae te iloa e alu atu le feau ia Uria e sau, e puna Uria i lana solofanua po o lana faalata e sau i le feau lea ua alu atu ma Kavita, e le i sau Uria ma lona mafaufau faatamā o ia o le tamā o le aiga. Manatua e oe, e alu Uria i le taua, o ia o le tamā o le aiga. Ae oo ina sau Uria i le mea lea alu atu le feau a Kavita, e le i sau Uria ma lona mafaufau o ia o le tamā. O la e sau Uria ma lona mafaufau, o ia o le tagata tau. O ia o le fitafitatau. Vaai la oe malama atuga le taeao e fai atu ai Kavita ia Uia, Uia, Sole, se i vaai le leva ona tou o i le taua. E le i i ai lava ni ou faalogoga i lou toalua, e te le i misia lava lou toalua. O le a mea e te le alu ai e te lua momoe ma si ou toalua ua leva ona e alu. Ae fai mai le tala a le tagata o ia ia Tavita, Tavita, e faafefea ona ou alu ma te mafanafana ma lou toalua, ma ma aai, ma ma momoe, ma ma aafu faatasi i le ma aafo e tasi, ma le au taua o la e nofo i le tugala uapi. Uiga na o lau tala, o le taimi na foi mai ai Uia, e le i foi mai Uia o ia o lona mafaufau, o la e i ai si ou toalua i o. Na nofo lava Uia tuu lona ola i lona lima ae alu i le taua, alu atu lava e oti ai, oti ai. Amene. Faapena uma le ata o le tatou togalauapiga lea e i ai. Amene. Na e sau i le togalauapiga nei, na e sau ma lou mafaufau faatagata tau. Na e sau ma lou mafaufau faafikafika tau. Amene. Leaga o le mafaufau o le tagata tau, pe ai, pe le ai, pe lava mea ai, pe le lava mea ai, pe inu ki, pe le inu ki, pe sumalie le ki, pe le sumalie. O au o le fikafika tau, na ofo lou ola ou te alu e laveai lou nuu. Amene. Aua la e te mafaufau i lenei camp, e tatau ona lelei atoatoa mea uma. Tatau ona manaia mea e momoe ai. Amene. A ia e sau ma lou mafaufau pei o le mafaufau o Uia, fai mai Uia, e faafefea ona ou alu ma te momoe ma lou toalua ma ou mafanafana ma le au taua a le Atua la le nofo i le togalauapiga. Amene. Malamalama lelei Uia i le mea e tau o le tagata tau. Toe malamalama i lona tulaga. Vaai la tatou ua fiu Tavita e tau fai se faiga, o le mafaufau a Uia, o au o le tagata tau. Na iu ina toe foi a Uia ma lona mafaufau lea, o le mafaufau a lea na sau ma Uia, lea na iu ina oti ai. Aisea? Leaga o le tagata ua uma ona tuuina atu lona tagata, o ia o le tagata tau. Haleluia! Faapena foi lenei togalauapiga. Amene. E te le i sau ia ke evaeva ai, e te le i sau ia ke gaugau e ke lua maua se lua mafutaga mau friends. A e le o le mafuaaga lena. Ae tasi le mea na e sau ai, na e sau e te saili malo mo le galuega a le Atua. Le gata o le faamalosiga o oe, a o se mea manaia o lo o e tatalo ai mo lou aiga la e tapuai mai. Amene. Le gata o lou aiga i nei, a o lou aiga i Niu Samoa, ia po o lou aiga po o fea lava la i ai. Ah. Ia, afai ua ia te oe lau pepa na i ai. A ua e autilotilo i luma i le tamai mea na oo tago atu outline e te autilotilo i ai le taua o lenei vaiaso. A ea, te autilotilo i le taua o lenei vaiaso e mai lava i le Aso Sa lea na tea atu nei, seia oo mai lava i le aso, seia oo mai lava i le Aso Toonai. A ea, ua tau avatu i ina le outline o mea na tutupu ai. E aoga foi e fesoasoani ia te oe i le faitauina o lau Tusi Paia. A ea, a tau i ai lau faitau i le Tusi Paia pea, oi, o le mea la lea na tupu tonu lava i le taimi lea. Amene. Aua o le tele o taimi, tele o tatou e faitau Tusi Paia, e mix up le mea o lea e te faitaua le tala na fetu'e e Iesu le mati. O le a le taimi na fetu'e ai e Iesu le mati? Amene. Ia e te maua ai koe ngā Aso Gafua, tatou o Sunday, aia i ngā mea muamua, ia, ke le toe oo tele i ai, o le malaga faatupu a Iesu i fea? Ierusalema. Lea na talanoa ai foi le Aso Sa lea na tea atu nei, lea na tatou faamanatuina ai le malaga faatupu a Iesu i Ierusalema, ia lea na tietie atu ai Iesu i lea, tietie atu ai Iesu i le asini, ae alalaga tagata, Osana i lea, Osana o le alo o Tavita. A ia, ia alu e faitau. A ia, a uma atu lenei camp, ia, o se mea e tiai ai lau pepa pe faafaitau ai. Pau lava le mea sili ia e iloa, matou te le i alo tamala i le camp lenei. A ia, ia, o le, o le aso Gafua, ia e lua mea na tupu ai i le aso Gafua. O le faamamaina e Iesu o le malumalu, ma le fetuuina e Iesu o le mati. A ia, a ou tilotilo i ai, o le aso Sa, o le malaga faatupu a Iesu i totonu o Ierusalema. Taunuu Iesu i totonu o Ierusalema, faamama loa Iesu lea. Mea muamua lea na fai e Iesu lea, faamamaina o le malumalu. A ia, lea na alu atu ai Iesu i totonu i o, ua fai e tagata le malumalu ma fale a. Fale e faatau ai ia manu, ia pe fai ai fefaatauaiga, latou lea Iesu faaaoga le maea sasa ai tagata ma tuli i fafo. Ia o le a mea ua ala ai ona outou faia le fale o lou tama ma fale faatau oa. A ia, isi mea leaga e tupu ai i ina, o le fetuuina e Iesu o le a? Le mati. Ina ua alu atu Iesu e le i fua le mati, fai mai loa le tala a Iesu i le mati, mati, aua ne i e toe fua. Ae autilotilo i ai le malie o lou faitauga o le mea lea, E le i fai atu Iesu i le mati, aua ne i e toe fua, ae ia e pe loa ma e alu atu ai lava, e le i faapea se i na pe le mati taeao. O le taimi lava na tautala ai Iesu i le mati, fai mai le molimau a tagata na autilotilo i ai, taimi lava na fetua e Iesu le mati na pe ai le mati. Amene. Ia, tatou autilotilo foi i le tele o le feau o lena mea, lea tatou te autilotilo i le Aso Sa na alu atu Iesu i lana malaga faatupu, ae pau lava lea o le tupu e alu atu noa. Latou e le ni meaai a. Tatou e vavao ao meaai ua a leaga foi meaai o le camp e talitonu mai oe pau lava le mea alu ma le isi tagata. E, o le a mea na fai ai nei mea e matua leaga meaai. O isi tagata, o isi tagata e le sau e e suesue foi lea se mea aoga. Ae sau e suesue ni mea e complain ai. E tiga la na manaia le mea lea. E pau lava lea o le mea e alu manaia o se mea e complain. E, o le manaia tatou camp ae pau lava lona o ai mai mai a. Lote atu fua le ulu a lea, lote atu fua le ofu a lea. Ae e sau nei lava e sau e te enjoy ina le mea lea. E te foi foi lava la e na. Ae, ke le iloa ia te oe. A o au foi ia lenei camp, sorry. Alu si ou toalua e faigaluega, tapena mai lava ato lavalava a tamaiti i le aso. So, fai atu le matou aiga, e le faigofie le mea lea alii o le nofo fale alii. Faiga o tagamea, gaugauga, auliga o ofu. E sau le matou aiga a ua uma tapena ato lavalava a ou tama. Aisea, e le i mama ia au le camp lenei. Praise the Lord. Foi la lou talitonuga, tauga mamafa i lou loto lenei camp, o le a se mea ou te alu ma au i lenei camp. Ua iloa uma e le tou aiga, lea na e sau i le camp, pei o le tala a Salogo. Me fesili mai le latou faiaoga, oh mea e fai i le weekend. Fai mai le tala a Salogo, ou te alu i le matou camp. Fai atu ia Wona, ae matau nei e le faiaoga po o le a sau mea e maua mai le camp lea. Praise the Lord. Ia, mea lona aso lona lua a. Ia, aso lona lua na e fesiligia ai e fesiligia ai le pule. Po o le mea na e fesiligia ai e tagata e le aufalesaio ma le autusiupu ma tagata foi lea Iesu, po o fea le mea e te aumaia ai lena pule. Ia, tolu mea na na tupu ai i ina, o le fesiligia o le pule, ia, o le mea lona lua, o le aoao o Iesu i totonu o le malumalu, ia, ma le mea lona tolu, o faauu e, lea na talanoa ai foi lana auauna i le isi aso. A ia, le fafine foi lea na nofo ma faauu ia le ulu o Iesu i le suauu. A, ua o le fale faitau, e ala ona aoga lena mea, pe a na ou fai atu, o fesoasoani i le faitauina o lau Tusi Paia. A ia, ia, aso tofi, aso lulu, Wednesday. Ia, o le taupulega e faasaga ia Iesu. Lea na le na tu ai le alii foi lea o Iuta, ia, ma alu ia Iesu, Iesu, ia, oi, e galue ai uta i o i le aufaitaulaga ma toeaiina ma fai ai. O le a se totogi tou te totogia ai au pe afai ou te faalataina le tagata lea? A, e fai mai le tagata, matou te avatua tupe ia te oe. Ia, mea na tupu i le Aso Tofi, e lua mea na i ai i ina, o le talisuaga mulimuli a Iesu ma ona soo, ia mea lona lua, o le faamafanafanaga a Iesu i ona soo. Ia, ma le mea lona tolu, ia, o le i ai o Iesu i Ketisemane. Ia, ma le po o le Aso Tofi ma le Aso Faraile, ia, na e te maua le Mataio e 26, fuaiupe 47, ia, na i ai mau i ina, a ia, ia, ma le mea na tupu i le Aso Faraile, ia, o le faasatauaina o Iesu ma lona maliu. Ia faasolo pea lea i lalo o lau vaai, na la tatou oo atu o le tatou mataupu. Talu ai o lea ua mai ai tonu i le Aso Faraile, ia o i ina la lea la tau foi ai se tala i lenei vaega o le aso. Mataio lona mataupu e 27, o le fuaiupu e 27 agai i le fuaiupu e 47, fuaiupu e 40. Mataio e 27, a la maua e le tatou aoga. O lenei taeao ou te fia talanoa ia te oe i le mea e tau o le gaioiga faapeofetaga. O le tatou aoga lena lea ou te fia talanoa i lenei taeao, mea tau o le gaioiga faapeofetaga. Ou te le o talanoa ia te oe i le mea lea na tupu i o ia Isaia, pei o le mea lea na valoia e le au perofeta. A ia, na valoia e le au perofeta le mea lena, na valoia e le au perofeta ma le mautinoa e le au perofeta e tupu. E le o talanoa la ia te oe i le mea lena. A ia, ae au tilotilo i le taimi na Na fai mai ai Iosefa i ona uso, Tuu i i ia le tama o Peniamina, ae o e aumai ia mai le tatou tama o Iakopo. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia ina ua taunuu Iakopo i laueleele o Kosena, fai mai ona o laia o le tagata o Iosefa ma lana fanau toalua e ave, ave se i oo i lona tama. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia ina ua alu atu Iosefa ma avatu lana fanau e toalua, lako loa Iosefa ma le mafaufau o Iosefa, tuu le tama matua i le pito matau, ae tuu le tama laitiiti i le pito tauagavale. O le mea lea after Iosefa i le luga e ave lana fanau, o le after Iosefa se i faamanuia e lona tamā le mea, lana fanau. I le mafaufau la Iosefa, o lona lima taumatau o lona tamā e alu i luga o le tama matua, a o le lima tauagavale o lona tama laitiiti. Amene. A ua tea Iosefa i le vaai atu i le faiga o le faamanuiaga, ua tuu faapea lima o lona tamā. E alu le lima ma taumatau i le tama laitiiti, ae alu le lima agavale i le tama matua. Ona fai atu lea Iosefa i lona tama Iakopo, Iakopo, o le a lena mea ua fai? O la e sese lau mea na e fai. Fai mai tali Iakopo, leai, o lea ou te malamalama i lau mea lea e fai. Haleluia! O le gaioiga lea e fai ia Iakopo, o le gaioiga faapea o le fetaga. Haleluia! Ua le tuua le lima taumatau i luga o le ulu o le tama matua, ae tuu le lima taumatau i luga o le tama laitiiti, tuu le lima agavale i luga o le tama matua. E fai atu ia Iosefa, e fai mai, o lea ou te malamalama lelei ai i lau mea lea e fai, o le gaioiga faapea o le fetaga. Ae te iloa oe, na iloa lelei e Iakopo le taunuuga o lana pei o le fetaga lea e fai. Haleluia! Leaga e alu e faitau Tusi Paia, malamalama lelei ia Iakopo. Haleluia! Te le oo tele i ai. A o le gaioiga faapea o le fetaga lea ou te fia talanoa i lenei taeao, o lea ou te fia talanoa i le mea e tau o le gaioiga faapea o fetaga o la e fai, ae fai ma le le malamalama, ae galo ia latou o le pei o le fetaga le mea lena, o le gaioiga faapea o le fetaga. Haleluia! Ae faitauina le Mataio le 27 fuaiupu e 27 agai i lalo, taatia le tala atoa, faamasinoga o Iesu, a o lea ou te manao e tuli lau vaai fitafita. Tagata na faagaioiga le mea lea. Haleluia! Ae au tilotilo atoa i le mea na, o la e ula lau alii na le latou mea na e fai. Pei e fai ma taaloga le faiga i mea a lau alii ia, le faiga o Iesu i le mafaufau o lau alii ia, fai mai se leaga o le tupu o tagata Iutaia. O la e fai ula. Ae galo ia latou, o latou gaioiga la e fai, o gaioiga faapea o fetaga. Haleluia! Pei ia o mea ia na fai e uso o Iosefa iā Iosefa. Fai mai ua latou nofo ma faatau atu i tagata Isamaeli, ae fai mai ua aumai le ofu, ua fasi le manu, lolo i ai le ofu. Na fai mai laia ia Iakopo, Iakopo, ua ai e le manu lou atalii. O lea e fai e lau alii ia ma le latou le iloa, o le latou gaioiga lea e fai o le gaioiga faapea o le fetaga. Haleluia! Lea la e taa Iosefa i totonu o Aikupito, a o lea e taofi e Iakopo le le ofu. Leaga a talanoa i le toto, e talanoa i le feagaiga. So o se mea la e feluai ai Iosefa, a o lea e u'e Iakopo le le ofu. O le gaioiga faapea o le fetaga e faia ma le leiloa. Haleluia! Pe na uma le ata o le aoga lea ou te manao e momoli ia te oe i lenei taeao. Haleluia! Ia, tatou o la e faitau le Mataio lona mataupu e 27, na ou tusi atu ai i nai tamai faa-Peretania lena, ia e faitau ai tatou talavou ma malamalama ai. Ia, e le o i ai la se mau e i ai i ina. Ia, ae a faapea e fia tusi sau mau, ia ifo lea o sau peni ma sau ape tusi i lalo sau mau. A o lea la ou talanoa ia te oe i le mea e tau o le gaioiga faapea o fetaga, e faia ma le leiloa, a o lea e gaioi ai i ina le agaga o le Atua ma i ai lona uiga i le Tusi Paia. A ia. E lau Tusi Paia le Mataio lona mataupu e 27. Agai maka le talanoaga nei i luga o le laulau ae le i oo mai. Susuga foi i le faafeagaiga ma toeaiina. O le a la matou talanoa ma toeaiina. A ua nofo au sau age e le i faia le aoga ou mafaufau faapea sole. Se mo le manaia o le toeaina matua e saunoa mai, ae ta te iloa la e faitau lana Tusi Paia a. O le tele lava o toeaiina Samoa i vaitaimi nei, na o le faitauga o mea faa-Samoa e le i faitaua ni Tusi Paia. Ae i ai le toeaina e le i tofa i i, a ou faalogo atu ane, o lea e share mai le tagata i le Tusi Paia i le mea lea na ona faitaua i le mea lea. Faapea, sole, leaga mo le manaia o le tagata matua, a ta faalogo atu, a pe a la oe ia i le tagata matua ia la e te faofao foi na le pei e te faaleano i ai, ae galo ia oe, le i faitau le Tusi Paia a le tagata matua. Ia, Mataio e 27. Ia, tatou faitau faatasi i le Mataio e 27 e tau i le fuaiupu e 31 ia. Ona latou faapotopoto ai lea ia te ia ua latou toeseina ona ofu ona latou faaofu ai lea o ia i le ofu mumu. Ua latou taataa ai foi i laau tuitui ua fai ai le pale, ua latou faaee ai i lona ao. Ua tuu foi e ui lona aao taumatau, ona latou toatuli ai lea i ona luma. Ua faatauemo mai ia te ia, ua faapea mai, Talofa, le tupu o tagata Iutaia! Ua feanu Ia, toe faitauga la le tatou faa-Peretania alii talavou. Afai ua i ai sau pepa. Ia. Te leo tele le tatou talavou. Ia. Ia lelei. Ua uma. Ia. Ke au tilotilo i ai le mea muamua na ia i ina i le fuaiupu e 28, fai mai ua latou toeseina ona ofu. Mea muamua na lea e fia talanoa i lenei taeao. A ia gaoioiga faapeofataga muamua na a le aualii ia na fai. Fai mai ua latou toeseina ona ofu. Faitauina le upu na ia i ina i le Tusi Paia faa-Peretania, o le sasae. A. A tatou e aoao le itu atua o Iesu, pe a au tilotilo i ai. Fai mai le tala a le Tusi Paia i le Ioane 10 fuaiupu e 30. Fai mai Iesu, o a'u ma le Tama e tasi lava i maua. Amene. Ae alu e faitau le Ioane lona mataupu e 14, na e fesiligia ai e isi tagata po o soo o Iesu Iesu. Ae fai mai le tala a Iesu, ua leva ona tatou mafuta, ae tou te le iloa le Tama. Amene. Ae fai mai le tala a Iesu, o a'u o lo o i totonu o le Tama, o le Tama foi o lo o i totonu ia te a'u. Ae alu e faitau le muamua Ioane 5 fuaiupu e 7 o lo o fai mai le tala a le Tusi Paia e toatolu e o lo o molimau i le lagi. Fai mai o le Tama, o le Lokou ma le Agaga Paia, o lena toatolu e tasi lava i latou. A tatou o la e aoao le itu atua o Iesu, o Ia o le Atua. Amene. Tatou te talitonu o Iesu, o Ia o le Atua. Ae e alu e faitau le Filipi lona mataupu e 2, fuaiupu e 5 agai i lalo, taumafai la e sue lau Tusi Paia. Fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai le tala a Paulo i ina, fai mai ia ia te outou foi lea manatu sa ia Keriso Iesu. O le fesili, o le a le manatu sa ia Keriso Iesu? Ae fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, fai mai, ua faamaualalo o ia ia te ia. Fai mai, e le i manatu o ia o se mea faoa ina ia tusa o ia ma le Atua, ae fai mai, ua faamaualalo o ia ia te ia. Ae matau mai oe, o Iesu, o ia o le Atua. A o lea ua fai mai le tala a Paulo ia Filipi, le Ekalesia i Filipi, fai mai, ua le manatu o ia o se mea faoa ina ia tusa o ia ma le Atua, ae ua faamaualalo o ia ia te ia. Haleluia! E ui lava la o ia o le Atua, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, ua faamaualalo o ia ia te ia. A e faitauina le isi fuaiupu na i lalo mai, fai mai, ua faia o ia e pei o se pologa, ua uiga faatasi foi o ia ma le a? Ma le tagata a. Pei lava na iloa mai lau a. Fai mai ua faia o ia e pei o se pologa, ua uiga faatasi foi o ia ma le tagata. Ae au tilotilo la i ai, e ui lava o Iesu o ia o le Atua, ae na faamaualalo lava o ia ia te ia. Haleluia! Ke ua faitauina le Tusi Paia faapea, ui, ua matautia foi lenei mea. O le faamaualalo o ia ia te ia, tatala ese lona ofu tauatua po o lona ofu o ia o le Atua tuu i le lagi, ae tago tui le ofu pologa. Haleluia! Tago tuu lona ofu atua, tago tuu lona mamalu i le lagi, tago tuu lona o ia o le tagata e ifo i ai tulivae uma, ae tago tui le ofu pologa sau mai ia i le lalolagi. Haleluia! Mea tonu lava na lea na fai e le tausamaaga a Iesu ma lona ausoo. E vaai atuga Iesu, o lele lava ua taufai nonofo le ausoo a ka sauni aai, ae leai se isi e tago i le a? I le ie soloi ma le apavai. Ae manatua e oe, o le ie soloi ma le apavai, o le galuega e fai e le a? Fai e le pologa. Haleluia! O le galuega e fai e le pologa. Tulai loa i luga Iesu, to ese lona mamalu ma lona paia, ae tago e le a? E apavai ma le ie soloi, leaga o la e iloa e Iesu, o ia o le a? O ia o le pologa. O le sau la Iesu na sau ai i le lalolagi, e le i sau Iesu ina ia o ia o le Atua, ae na sau Iesu o ia o le pologa. Haleluia! Praise the Lord! Sa savali, o ia o le pologa. Na fanau, o ia o le pologa. Faafefea ona tatou iloa? Fanau i totonu o le fale o manu. Haleluia! Sa tau saili se mea e lauga ai o luga o le vaa o Petelu na faaaoga. Ae vaavaai le gaioiga a Iesu na fai, o mea uma na fai e Iesu, e tau mai ai ia tatou, na sau ai Iesu o ia o le a? O ia o le pologa. Haleluia! O lea la ua oo foi i le taimi o puapuaga o Iesu, o lea e ofu atu Iesu i le a? Haleluia! Lea ua oo i taimi o puapuaga o Iesu, ua sauni Iesu e amo le sa taulo, a o lea e ofo Iesu le ofu lea o le a? Le ofu pologa. Haleluia! E le i tatala le ofu lea o Iesu, lea e uea Iesu le ofu pologa lea. O le ofu na sau mai ia mai le lagi. Ke iloa oe le tu ma le aganuu fai Iutaia. Haleluia! E le tau fesiligia oe le pologa. A faapea nei e i ai sa'u pologa, a o maua le sosoo i matai, sosoo mafale, e tasi lava le vaai a tai ona iloa e i ai la'u pologa. Aisea? E iloa i lo'u ofu ma lo'u tautaliga. E i ai faailoga e iloa ai e i ai a'u pologa. Ae ke iloa oe, o mea lea a'u e tapena, o le tapena o le tagata, o le sau o le pologa i lou aiga, o le taimi lea e sau ai, lelei atu le ofu. Ale lou ofu gali. Haleluia! O lea la e sau Iesu, o lea e ofo e Iesu le ofu a. Le ofo e Iesu le ofu pologa. Haleluia! Ae ke iloa oe le mea muamua a lau alii ia na fai na ua i ai. Ua nofo lau alii ia matatala ese, sasae ese le ofu pologa. Le a le feau lea e tau atu e le ausoo ia e le aufikafika ia Iesu? Sole, ua lava lena pologa. Aleluia! Uiga tonu lava le feau lea na ou fai atu ai, o le gaioiga faapeofetaga e faia ma lelei loa, ae i ai lona uiga. Haleluia! Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua nofo le aualii fikafika ia, sasae ese le ofo o Iesu. Ke iloa le feau lea ua tau e le aualii ia Iesu, Iesu, ua lata le taimi ua lava, ua uma ai lou taimi. Aleluia! Ua lata le taimi e uma ai lau galuega faapologa. Ua lata le taimi e uma ai lou taimi faapologa. E ui lava la pei e foi e o la e fai ula, e le anoano i ai, ae galo ia latou, o lea ua latou saea ese le pologa o Iesu. Haleluia! Praise the Lord! Haleluia! Kele ona faaofu ai Iesu lona ofupologa e sau mai ia, ae na sasae ese le lalolagi lona ofupologa. Haleluia! Praise the Lord! Ae te iloa, ou te manatu e faailoa ia te oe, na e ofu i le ofupologa, ae na sasae ese Iesu lou ofupologa. Haleluia! Praise the Lord! Na sasae ese e fikafika le ofupologa o Iesu, ae ou te manatu e faailoa i le tatou aiga i lenei taeao, ua uma ona sasae ese Iesu lou ofupologa. Haleluia! E le o tatou o ni tagata pologa, o tatou o tagata saoloto. Ua uma ona faasaoloto Iesu i tatou mai mea uma. Haleluia! Meaai ua faasaoloto Iesu. O mai ua tatala Iesu le ofupologa lena. Fevaevaeaiga ua uma ona tatala Iesu le ofupologa lena. Haleluia! Gaioiga faapeofetaga e le iloa. Ua folaulia e tatala ese le ofupologa o Iesu. Haleluia! Mea lona lua na e te maua i ina le fuaiupu e 8. Fai mai ua latou faaofu ia te ia i le ofu mumu. Haleluia! Na fai mai le tala a le Tusi Paia Samoa o le ofu mumu. Praise the Lord. So se taimi e talanoa i le Tusi Paia le mumu, o lau talanoa e faailoa atu ai o le Atua, o Iesu o ia o le tupu. Haleluia. Ae so se taimi foi e talanoa i le mumu, na te represent ina le ulumatua. O Iesu o ia o le ulumatua. Haleluia. Ae faitauina Kenese lona mataupu e 38, fuaiupu e 28. E manatua le tala foi gale ia i gale masaga foi gale igoa ia Seua ma Faresa. Fai mai le tala a le Tusi Paia o la e to le fafine. Amene. O le ua laka la le taimi e fanau ai, a ua sau i fafo le lima o Sera. Fai mai ona tago lea o le faatosaga ua aumai le ie mumu ua gogoa i lona lima. E faailoga ai le tagata matua, o ia e matua. Ae te iloa oe, e toe alu i totonu le lima o Sera, ae puna mai fua le sai. Lea tonu lava na fai mai ai le faatosaga, soli, ua e oso vale tele. Leaga o le uiga lena o le igoa Faavesa o le oso vale. Amene. Ae aua ne i galo ia oe, na muamua mai fafo Faavesa, ae matua lava Sera. Leaga e faitauina le Tusi a Mataio muamua le gafa o Iesu. E le o fai mai le tala a le Tusi Paia, Sera, oi Faavesa ma Sera. La e fai mai le tala a le Tusi Paia, o Sera ma Faavesa. Lona uiga, la e claim e le Tusi Paia e matua Sera. E faafefea na iloa? Na iloa le mea mumu le gagoa i le lima. Haleluia. Lona uiga, e faailoa mai ia te i tatou, e matua Sera. Haleluia. Ae faitauina le Tusi Paia, fai mai le tala a le Tusi Paia, o Iesu o ia o le ulumatua. Haleluia. Praise the Lord. Ia fai maka o ngai maua. Faitauina le le 28 fuaiupu e 29. Fai mai ina ia avea o ia ma ulumatua o le auuso e toatele. Ae faitauina le Kolose lona mataupu muamua fuaiupu 15. Fai mai o ia foi ua tusa ma le Atua e le vaaia, o le ulumatua o mea uma lava ua faia. Tusa e peu, fai mai, o lana ulumatua i le lalolagi, ma ifo i ai agelu uma a le Atua ia te ia. Tusi a Faaaliga lona mataupu muamua fuaiupu e 5, mai ia Keriso foi, o le molimau faamaoni o le ulumatua o e ua oti. Haleluia! A tatou tilotilo la i ai i le mea lea na gogo i le lima o Sera, o le faailoga o le tagata matua. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o Iesu, o ia o le ulumatua. Lea fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai o le ulumatua o uso e toatele. E le gata ina ulumatua o le uso e toatele, ae fai mai o le ulumatua o le lalolagi. E le gata o le ulumatua o le lalolagi, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o le ulumatua o e ua oti. Haleluia! Lona uiga, na faaofo e le aualii ia le afu mumu. Ofo lelei lava le aualii ia ma toe tuu uma lava mea i luga o Iesu. Tatala ese le ofupologa, ae faaofu le afu mumu. Ofo lelei lava le aualii ia ma toe faaee papa o Iesu i luga. Haleluia! O oe o le ulumatua. O lou tofi lea o le ulumatua e toe alu a ma oe e le aoga i se tagata o le lalolagi. Sao a. Leaga e leai ma se tagata na oti ae toe tu tasi a tagata na toe tu na o ai? A o Iesu. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o ia o le ulumatua o le a? O le oti. Haleluia. Gaioiga faapea o le fetaga e le iloa. Tatala ese e laualii le ofua, tatala ese le ofupologa, ae faaofu i le ofu mumu. Haleluia. Ke iloa ai le isi mea represent ina le ofu mumu lea o le faitaulaga. Ofu foi lea o le efoka lea e fai nei, ae fai mai e fili faatasi ma lea, ma le ie mumu lea. Haleluia. Ae e faitauina le tala a le Tusi a Epelu, fai mai le Tusi a Epelu, o ia o le faitaulaga silisili. Faaee i ai le ulumatua, toe nofo lau alii ma toe faaee i ai, o oe lava o le faitaulaga silisili. Haleluia. Ke le o le isi mea represent ina le imumu lea. O le taimi foi lena o ai tagata e o e asiasi i Ieriko. Praise the Lord. E ngo atu ai tagata afe i le fale o Raava. Fai mai loa ia, ua omai tagata e faapena ona toe avatu tagata ia. Tuli mai e le tupu mai, oe vaai lau alii la e afe i o le fale o Raava e aumai. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia ua nofo Raava ma tuu mai i lalo le ie lena. E omai ai tagata ia i fafo, faasosola mai tagata ia i fafo. Amene. Ae fai mai loa tala o Raava, sola, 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 sola. Ae teuteu ua lelei i fepunga i le faamalama. Fai muamua le tatou feagai. Ioe. Ia lua alofa mai ia au. A faapea tou te omai e faaumatia Ieriko, ia lua tauto mai le lua Atua, e faasaoina au ma le aiga o lou tama. Fai mai loa le tala a laualii, lelei. Le ie mumu lea la ma o ai fafo. O le ie mumu na toe tuu ifo ai i le faamalama lea. A matou o mai e faaumatia Ieriko, o le taimi matou te iloa mai ai le ie mumu na, faaolaina lea i o. O tagata uma la i totonu o le fale, faasaoina. Te iloa o le mea e talanoa i ai le ie mumu lea, e talanoa i le faaolataga. Haleluia. Lea ua nofo le aualii ia ma toe faaee i luga ia Iesu, Iesu, o oe lava e te faia le faaolataga o matou. Haleluia. Praise the Lord. E ui ia o matou le sao. E ui ia o matou lea o le a faasatauroina oe. A o oe lava e te toe faia le matou faamamaina. Aleluia. Faafefea na tatou iloa? Tatou iloa lelei le fitafita foi lena lena tu. Lena tu ia le tua o Iesu fai mai sole. Ui vai ia sau ai le toto ma le vai. E moni lava o ia o le Atua. Haleluia. Praise the Lord. Sasae ese le ofu ae faaofu i le ofu mumu. Haleluia. Praise the Lord. Gaioiga faapea o le fetaga e le iloa. Praise the Lord. Le isi mea gaiaiga, fai mai o le pale e tuitui. Haleluia. Tele taimi e te faalogo ia o ao e lana auauna o pale lea. O le ata ina ia maua e tatou le mafaufau o Keriso. Haleluia. Ai ke iloa le isi au mea aoga o nofonofo fai ka faapea ui. Afai nei o le mafaufau faatagata o Iesu na ia mua ai le Satani, mafaufau lea pei o le mafaufau o Peo ma le mafaufau o Charles, maybe e le mafai e Iesu na mua le Satani. Amene. Na le uiga o lau tala, ae fika i ta e 39 lea na ta ai Iesu. Ma e fika i le mamao ma le maualuga o le mea lea fai mai na amo ai e Iesu le Satani. Ma e fika i le mamafa o Iesu, o le o le Satani. E pei e le tatau ona mafaia e Iesu pe a faapea o le ituaiga mafaufau lea pei o lou mafaufau. Ae te iloa le taimi i le ao Iesu, ua aumai ai i fafo lona mafaufau faaletagata. Haleluia. O le mafaufau la lea na amo ai e Iesu le satauro, na amo ai e Iesu lona satauro i lona mafaufau faale-Atua. Leaga e le mafai e se mafaufau faatagata ona tauave le satauro lea. E tino ai tagata, a ua mafaufau faale-Atua. La taimi na sui ai, na sui ai i i. Toe minute lava lea la amo ai e Iesu le satauro, ae sui ai ina ua tuu i ai le pale, faletoto. Haleluia! Leaga e fika faale-mafaufau i ai. O Iesu la ua le tuta matau, ae le o nofo Iesu i le tino lea pei o le tino lea i le tatou tino. E le o nofo. Leaga fai mai le tala a le Tusi a Kalatia e fa fuaiupu e fa, fai mai ua oo le faatuaga o tausaga, ona fanau lea o ia i le fafine. O le sau la Iesu na sau ai i le lagi, i le lalolagi, e te nofo mai mafaufau, e pei lava le sau a Iesu na sau e pei o lau fanau la. O se taimi ua e nofo ma tafita e pei o le fanau o lou atalii ma le fanau o lou afafine Iesu. Ae te iloa oe, faatoa fai ai Iesu i le i le tino tagata, ina ua finagalo le Atua e sau. A o Iesu, e le o ia o se tino tagata e pei o le tatou tino lea, la ua toe foi lava Iesu o ia o le Atua. Haleluia! Ae nofo la ma e mafaufau, e faafefea ona mafai e le mafaufau faaletagata lea o Iesu na amo le satauro. Haleluia! Praise the Lord. Ae fai mai le aualii ia, o tala le Tusi Paia, ua nofo le aualii ia ma tuu i ai le pale kuikui. Haleluia! E le gata la o le pale kuikui ina ia tatou maua le mafaufau o Keriso, a o le pale kuikui ua nofo ai le aualii ia ma toe tuu i i, e te mafai lava ona e aumai satauro lea. Haleluia! Praise the Lord. Ua claim e le aualii ia, e te mafai lava ona e amo le satauro. Manatua mai e tatou po o le ia le faamatala le faamatala e suga tai mo luga o le alu o le mea. E ngā mo le satauro. O lea la ua declare e le aualii ia i Iesu, po o le a le maualuga o Kolokota, e te mafai lava ona e amo le satauro lea. E te oo ai i luga o Kolokota ma le satauro lea. Aleluia! Leaga afai o ni tagata laualii ia, sa tatau ona mafaufau laulia, e oo sa tatau lea i luga o pe a mo Iesu. Sa tatau ona mafaufau faapena. Aleluia! Leaga o le tele o lou toto alu, aga e lavea i le tele lou toto alu, e le tele e oo i le falemai. Amene. A fai mai le tala nofo laualii ia ma tuu ai le pale kuikui. Haleluia. Mea lona fa, lea la uma ua vave. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia o le, o le u. Fai mai ua latou nofo ma tuu le u i lona lima taumatau. A o le mea vagana le gala ingo fai fai kau mau ngai mea faapalagi nga. E le o se u mea ngai Tusi Paia palagi. O lea. O le tootoo. Amene. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua nofo laualii ia ma tuu i ai le tootoo i lona lima taumatau. Aia, o le mea na tusia na ka mea le mea o le NIV. Aia. Fai mai ua latou nofo ma tuu le tootoo i lona lima taumatau. A talanoa le tootoo, e talanoa i le a? Talanoa i le pule. Gaioiga faapea o le fetaga e le iloa, a le iloa, le ua nofo laulia koe faaee i ai. Faaee i ai le ulu matua, koe faaee i ai o oe o le a? O le faitaulaga sili, koe faaee i ai e te mafaia le satauro lea, a le ua nofo laulia ma koe tuu i ai le pule i lona lima. Hallelujah. Praise the Lord. Ke iloa, e le gata la ina nofo ma tuu i ai le pule i lona lima, ae nofo laualii ma tuu i le lima kamatau, se nofo foi ma tuu i le lima agavale. Praise the Lord. Afai o se mea ula, sa tatau ona tuu i le lima agavale. Ae ke iloa oe, le aka o le lima kamatau, o le aka o le malosi. Tuu i ai le tootoo ae tuu i lona lima taumatau, faapea atu, Iesu, o oe o le atalii o le lima taumatau. Haleluia. Leaga e i ai le atalii o Iakopo e igoa ia ai. Igoa ia Peniamina e tau o ia o le atalii o le lima taumatau. A talanoa le lima taumatau, talanoa le power, talanoa le malosi. A o le a le mea lea ua fai ia e laualii ia? Ua fua laualii ia ma toe faaee i ai mea ia. Haleluia. Praise the Lord. Ke iloa le isi mea manaia ia ina. Na uma loa ona fai e laualii ia gaioiga ia. Sauni loa Iesu e alu i le sakamu. Nofo loa laualii ia ma toe tatala ese le ofu lea, ofu mumu. E taumafai lea e faitau le Tusi Paia. Nofo laualii ia ma toe tatala ese le ofu mumu. Ae toe faaofu ai Iesu i lona ofu lea na latou sae esea. Haleluia. Ke iloa oe le mafaufau o laualii ia. E le o oe o le Atua lea la moa le satauro. O oe lava o le pologa na e sau lava mai le pologa. O oe lava o le pologa e te amoa le satauro lea. Leaga o le mea muamua na tatala ese lona ofu ae faaofu le ofu mumu. A lea ua oo le taimi ua sauni ai Iesu e ave le satauro, ae nofo laulia ma toe tatala ese le ofu mumu. Ae toe faatui lava le ofu a Iesu lea na latou sae. Fai mai, sau e alu e ave lou amoa le satauro lea. Haleluia. Gaioiga faapea o fetaga e le iloa. Praise the Lord. Haleluia. Uma e lou taimi. E sau fesili. Ae kau ke le i se mea e te fia fesili ai, se mea e te fia faaopoopo ai. E kau ke i tatou nga. Sau fesili? Se mea e te fia faaopoopo ai? Se mea e te fia fesoasoani ai? Ia, e kau ke ia tatou semina kau ke. Ai, e le o se lauga o le tatou o le e tatou semina. Ia, toe mai se patipati e viia ai Iesu. Manaia tele le a. Manaia si vaega sia ua oo i ai le talanoa a le tatou faiaoga i lenei taeao. Se gaioiga faaperofetaga e aunoa ma se ma se iloa e le aualii ia le uiga o latou mea a le fai nei. Manaia le vaega lea na talanoa i ai ia le faifeau foi lea i le ie mumu. Tusa o le isi foi ata o le o lo o talanoa foi i le toto o Iesu. A tai pei lava o le mea lea na aumai e le faifeau i le ia Raava, na fai ma faaolataga ia na ia ma lona aiga. Tusa o le ata lava o le toto o Iesu e tatou te ola ai ma tatou manuia ai. Pei o le isi lena vaega taua foi lea lea e fesoasoani mai ai le aoga mo tatou. E manaia foi le tatou faalogologo ma tatou fetufaai ai foi. Ia i le tatou te le i mafaufauina foi nisi foi vaega fou faapea e tatou te mauaina. A, pei o le uiga lena o le faasoa foi a le faifeau nei taeao, ina ia mafai ona tatou ona tatou manatu loloto foi lea i le galuega na faia e Iesu mo i tatou, ia aua lo tatou lelei ma lo tatou manuia atoatoa. Ia, a o manaia lava le faalogologo. Tai pea, le seki lava lau faalogologo atu. Ia, ave sau pati, ia le alii. A, e se se koe fia faaopoopo. Se mea e fia fesili ai talavou. Oi, le o le manaia sina toeaina ia Manu le sii mai lona aao. o Saupati. Ah, manaia mo le o le agaga o lenei aoga, e mafai ona tatou fesili ai e fia malamalama. Ah, ia pe la le fesili ia le susuga toeaina ia Manu i le upu pe o fekaga. Ah, ia, faalautelega. Pastor, i se mea e te fia faasao ai? Ia, se se e fia fesoasoani fesili ia Manu. I lo le tele o taimi tatou te faalogologo i le upu lea pe o fetaga. A ia, i totonu o le i ai. A, ae tatou autilotilo ai pe o le uiga o le tala o se mea e peofeta, e te peofetaina, e te valoia, ae le i oo mai. A ia, ae mautinoa e tupu. Pe la o le uiga o le tala o le mea lea na peofeta e mea na lea la na faaigoa Isaia o le au peofeta. Faaigoa ia o mia o ia o le peofeta. O le tele lava o feauga valoia e le aualii ia, o mea o le a tutupu. A ia, pei foi la o le fanau mai o Iesu. Manatua tatou, e le i i ai Isaia i le taimi na fanau ai e Isaia Iesu. Ae na valoia e Isaia i lona taimi, e i ai le tagata la e lona ua le Malo o ia o le... A ia, o le mea la lena e tau o le feau faapeofetaga. Praise the Lord. Pei lava o le mea la e, mea na lea e tele na tau tago ia, peofeka lapoa ma peofeka laiti. A ia, o tagata e mafai ona latou valoia mea ae le i tulai mai. A ia, mea foi e i ai ia meaalofa ia a le tautualima le Agaga Paia o le aposetolo, o le perofeta, faifeau, fai evangelia. A ia, lona uiga, a perofeta la se tagata, e te logofia la le tagata e i ai le meaalofa lea o le perofetaga. A ia, e le o tagata uma foi e i ai le meaalofa lea o le perofetaga. E i ai lava le tagata ua assign e le Atua ma tuu e le Atua le meaalofa lea o le perofetaga. A o le mea lea tatou te i ai, o le gaioiga faaperofetaga. E ese mai la pei ona ou tau faamama i le taimi ua sola, e ese mai le mea lena ma le mea lea e tupu i i. Leaga e i ai le gaioiga e pei o se gaioiga o se mea la e tupu, ae i ai lona feau i luma atu. Praise the Lord. E i ai lona feau i luma atu. Pei la o le mea lea na saunoa ai le susuga i le faafeagaiga. Manatua e tatou, tele o mea na tutupu i le feagaiga tuai, na valoia ai lea, na perofeta ai lea, le maliu o Iesu. Haleluia! Manatua foi tatou, a tatou toe o i le taimi lea na i ai Isaraelu i totonu o Aikupito, fai mai le tala a le Tusi Paia, fasi le manu, ifo lea e vali ai luga o le laau faalava. A ou vaai i le toto ona ou sopo ai lea. Amene. Ae a tatou oo mai i le feagaiga fou, o la e talanoa i lea, talanoa i le toto o Iesu. Na valoia e le mea nga lea, le maliu o Iesu e avea le toto o Iesu e fai ma faaola. Haleluia. Praise the Lord. Manatua foi e tatou le taimi lea na o ai ia, le na o ai foi le na Aperamo. Le na o ai Aperamo e ave lona atalii i luga. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, o le a sii e Aperamo le polo e faauma ai lona atalii. Ae fai mai le tala a le Atua, Aperamo aua ne i oo lou lima i le tama e vaai le mamoe lea. Ae fai mai lalo ifo o le tusi, le tala a le Tusi Paia, fai mai o Aperamo foi, na ia iloa lou nei aso. O le mea lena e tau lea, o le feau faaperofetaga. Na iloa e Aperamo e i ai le tagata e maliu. Haleluia. Pei foi o le isi faataitaiga o ai? O Mose. Fai atu le Atua muamua, Mose, ta le papa e feinu e faafeinu ai ia le, ia le nuu. Ae oo i le taimi lona lua toe fefeinu le nuu. Fai atu le Atua ia Mose, e alu e tautala i le papa, ae alu atu Mose toe a, toe taia le papa. Ke iloa, faapena uma le ata. O le mea lena e tau lea, o le gaioiga faaperofetaga. Mea lena fai mai le tala a le Atua ia Mose, Mose, na ona lou vaai la i le nuu, ae te le oo i ai. Haleluia! Ae e faitauina nei i le mea lea na tatou faitauina i le tala lea. Nofo lau alii ia ma tuu le tootoo i lona lima, kamatau. Uma loa nofo loa lau alii e toe sei le tootoo, ae ifo le tootoo taia ai le ulu o Iesu. Praise the Lord. Pei ia o le mea lea na tupu. Mea uma lea na ata uma lea na tupu i o ia Mose. Mai ia lau alii na le tootoo ifo taia ai le ulu o Iesu. E manatua a talanoa ia Iesu, e talanoa o ia le papa. Praise the Lord. A lea ua fai mai ua nofo lau alii fikafika ia, aumai lava le tootoo, toe sei mai lava le tootoo sa i le lima kaukau, lima kamakau, toe pa i le ulu o Iesu. Fai mai loa, ia, leaga o oe o le papa, ia, ave ia ave le sa taulogana. Lea ua toe taia lou ulu i lau tootoo, le pule. Manatua e tatou, e le i oti Iesu i lima o le aufikafika. Leaga o le tala a le Tusi Paia e le i i ai ma se vaega o se ivi o Iesu na na gau. Ae fika le tele o le koko na alu ma puapuaga na oo i ai, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, e le i ai ma se vaega o ivi o Iesu na oo i ai le saua a lau Alii. Haleluia! Praise the Lord! Ia ua uma i i ma lou taimi. I le suafa o Iesu, ia toe tuuina atu le tama o le galuega, ia mo le faakalauteleina, Suafa Iesu, faafetai foi le matua ona le avanoa. Ia amene ma amene. Ia, ku luga e whalolo vai. Ku luga e whalolo vai ngai le moi. Kau e pōpō ma le kau au ka kanga i o luma. Sa ungi le la sau le si whai Ia, lala mai loa i lalo, faafetai. Ia, toe faamamafa sau pati e viia ai le Atua i lenei taeao. Amen. Faafetai i lana auauna mo le mataupu matagofie tatou faalogologo i lenei taeao, ia e ala foi i le afioga a le Alii. Ia, o le taua lava o lenei faamoemoe ma lenei polokalame mo tatou aiga, ia o le maua foi se taimi tatou te faasoa ai le afioga a le Alii, tatou faalogologo ai foi i le afioga a le Atua. Ia, ua tele foi taimi tatou te talatalanoa ai lava na o tatou i le fale. Ia, o se avanoa lelei lenei weekend tatou omai, tatou talanoa ma tatou fellowship, ia ma sili atu ona tatou faalogologo i afioga a le Atua, ia e maua ai lo tatou malolosi e auauna i le Atua ma lona finagalo. Amene. Ia, o lenei la taeao, ia o le a sau le tatou faiaoga lona lua, ia o le susuga i le faifeau ia Johnson, ia o ia lea o lea o le a auala mai le afioga a le Atua mo i tatou. Ia, mai sau patipati mo le susuga i le faifeau. Never fail me yet. Never failed me yet. Jesus Christ has never failed me yet. There's one thing I know, that wherever I may go, Jesus Christ has never failed me yet. Never failed me yet. Never failed me yet. Oh, Jesus Christ has never failed me yet. There's one thing I know, wherever I may go, oh, Jesus Christ has never failed me yet. Ave se patipati e viia ai le Atua. I le Kenese le mataupu e 18. Fai mai le Atua iā Sara le ava a Aperahama. E i ai ea se mea e faigata iā Ieova? E i ai ea se mea e faigata iā Ieova? Ae i le Ieremia e 32, na fesili ai le Atua i le perofeta, pe faigata ea ia te au se mea e tasi. Praise the Lord. Genesis 18, God said to Abraham's wife, Sarah, "Is there anything too hard for the Lord?" Jeremiah 32, God asked the prophet, Is there anything too hard for me? Viia le Atua. Momoli atu le faafetai ma le faamalo i lana auauna. Ia ona o le tatou lesona taeao lenei, amata amataina ia le, le maua aso lenei, lenei ia taeao. Faafetai i le Atua. Viia le Alii, malo saili, malo tapena. Ou te iloa lea lau nofonofo ai i le mataupu lea. Aua la tapunia lau tusi. Ia le Alii. O lea na talanoa lana auauna i le i le fuaiupu e 27 agai le 31. A lea lou manatu, o le a ou fesoasoani mulivae atu ai i fuaiupu na e totoe foi i lalo. Na o ni nai fuaiupu. E le o le tusi atoa faamolemole. Ia le Atua. Malo le onosai, faafetai foi i lana auauna ona o lenei avanoa maua e tulai atu ai. Faasoa ia te oe. Haleluia. O le taeao lenei, ou te fia faasoa ia te oe pe faautuina ia le tatou lesona lenei taeao. O le aso po o le taeao nai Kolokota. O le aso po o le taeao nai Kolokota. A ou tago e tuu i se isi gagana, o le aso po o le taeao nai le mauga o Kalevaria. O le aso po o le taeao nai le mauga o Kalevaria. Today I want to talk to you about the day in Golgotha. The day in Golgotha or the day on the hill of Mount Calvary. O le taeao nai Golgotha. O le taeao nai le mauga o Kalevaria. Viia le Alii. Tatou Samoa, e tele taeao. E tele taeao i Samoa. A tatou talanoa i taeao, e talanoa i mea matautia na tutupu i lea aso mai tausaga amua, anamua. Ia le Alii. A talanoa loa i taeao, e talanoa i mea na tutupu mai tausaga ua tuanai atu. Ina ne i confuse ia fanau talavou. Taeao. Does any youth know what taeao means? I'm not talking about the morning. Ah, leaga e taua ia le taeao i ia lea foi e alaala mai ia ia i le aufaigaluega ma tama matua. Taua ia le taeao i Samoa. Fai lauga Samoa. O le taeao foi e i ai i totonu o le lauga faatulafale. A o le taeao e talanoa i mea na tutupu ua tuanai. E i tāua o le mea na tutupu i tuanai. Osana, talanoa, e se fesoasoani. Taeao speaks of something important that happened back in the old days. O Samoa la, e tele ona taeao. There are too many taeaos in Samoan history. A tatou talanoa loa i taeao, e talanoa i le taua o mea. Taeao speaks of historical legends. Oi ai. E lua ala taeao tuua ia Samoa. O taeao a Samoa ma le taeao o le talalelei. There are two most important different kind of taeaos in the Samoa. Taeao, the historical legend of Samoa, and the taeao, the arrival of the gospel. Oi ai, o taeao. Ia le alii, ka Matou talanoa. Ia le alii. O taeao Samoa, e tonu lava taeao le masani ona ou faalogologo ai pepese fai lauga. Taeao lava ia a le aganuu Samoa. Taeao o Saua ma Samana. O taeao na. Taeao nai Namo. Ma le aso nai Tumua. Ah, ae tele taeao. A tatou foi la taeao talalelei, the arrival of the gospel. Ah, e tolu lava la taeao o le talalelei ia tatou Samoa. Taeao nai Mataniu feagai ma le ata. O le taeao nai Faleu ma Utuagiagi. Ma le taeao na, Malaeola ma Gafoaga. Ah, taeao. Ia le alii, o mea na tutupu ah, i le tuanai, ae i ai lona taua nei. Praise the Lord. O le taeao na tupu i o, ae e pese pea nei le taua. O e tau maua mai le mea le te atu ai. O le pole o le ke soso atu ai. O le taeao nai Golgotha. O le taeao nai le mauga o Kalevaria. E mafai foi ona ou faapea atu, o le taeao nai Golgotha ma Kalevaria. Ah, pe manaia na ah. The day in Golgotha and the hill of Mount Calvary. Calvary. O le taeao nai Golgotha ma Kalevaria. Na ou toe ave lava lea, leaga lea ta te talanoa i mea na tutupu tuanai. Ou toe alu lava lea ta te tuanai. Ah, se i toe asia la le mea lea na papai ai le auauna a le Atua i le aso lea na tea. Ia le alii. A o tatou talanoa i le mea o le taeao, taua le taeao, leaga le taeao le talalelei. Ah, praise the Lord. Ua na tatou pepese i le lelei o le Atua. Aisea? Leaga sa i ai le taeao lea, o le lotu. The arrival of the gospel. Osana. Lea e pepese i le taimi nei. Ia le alii, ia ae ese ia la na taeao e tolu. Leaga o le taeao a tatou lea o le a tatou pepese ai. Aleluia. Taeao o le lotu patipati. Ia le alii. Mai lea sau patipati. Praise the Lord. Aleluia. Ia le alii. Se ou toe alu la leaga leaga lea ou talanoa i mea na tutupu tuanai. Ia o le laina lea. Ia tatou timeline lea. Ah. Tatou timeline lea. It's an imaginary timeline. Ah. O Atamu le i ma Eva. Aperamo lea. Tavita lea. Ia e faaaoga tonu ia la Iesu. Ia le alii. O le satauro lea. Ia o tatou la le i. O le lotu. Church age. The age of the church. Le tatou taimi nei. So we are here. O le Aso Sa na tea, i le 2 Samuele 10 2 Samuele 6, ah. Le na talanoa na auauna ia Tavita. Tavita la le i. A e vaai le tusi lena, i le 2 Samuelu mataupu e 6, a e vaai le pito i luga, o lo o taua mai ai, o le T la mo 1 O 4 2. Ia le alii. T la mo 1 O 4 2. T la mo lea na ou talanoa atu i le vaiaso lea na tea e talanoa i le tausaga lumanai Mesia. BC, no, it's 142 BC. Mulimuli BC. Osana. 142 BC speaks of before Christ. Lea na maua e, e le Atalia Henry. A e vaai le tusi lea na tatou faitauina i Mataio lea. A e vaai le pito i luga, o le a le tausaga na i ai? Tusi lea tatou i ai, lea i ai tatou 27, Mataio. O fai atu, ua tupu ia le tusi la nei, o le mea, lea la sosoo atu mataupu. A e vaai le pito i luga, o le a le tausaga na i ai? Ha? 33. TR 33. TR, lona uiga, o Iesu lea, o le satauro lea, Uiga lau i. Osana. TA 33, e talanoa i le tausaga amuli. Ae a tago e tuu i le tusiga AD 33. I have to admit, faamagalo mai, e sese le mea lea na ou avatua last week. Le AD lea na ou fai atu after death. Osana. It's not after death. AD, leaga lea ou te manao e faasao le mea lea leaga o lea live. AD speaks of Anno Domini. Osana. Anno Domini, talanoa i le tausaga o le Alii. The year of the Lord. It's not after death. Praise the Lord. Maua mai. Ia le Alii. Tila mo, tausaga lumanai le Mesia, BC, before Christ. E mulimuli le numera. Ae a tatou o loa la i o le TA, tausaga amuli, 33, e muamua lea, le AD. Osana, praise the Lord. Viia le Alii, aisea ua ou toe foi ai i tua? Leaga lea na ou fai atu i le aso lea na tea, e i ai le faiā o le mea lea na tupu i le taeao o le 1042 ma le taeao o le TA 33. Praise the Lord. Are you getting, are you hearing me? E maua mai. E i ai le faiā, there's a relation from what happened in BC, 1042 BC, and what happened in AD 33. Ia le alii. Maua mai tatou. O le ala le faiā. Lea na papai e le faifeau last week. Lea foi na ou fai kau faailo. A ua manao toe faamanatu. Ah. O le faiā. What's the relation between what happened here and what happened here in AD 33? O i, na aumai ai le ato laau. Osana. Na aumai le ato laau a, a le Atua i i. Ae te oe, o le ato laau e talanoa i le paia ma le mamalu. Na aumai totonu o Ierusalema. I i le TA 33, lea na tatou faitau i le aso lea tea, na afio mai ai Iesu. O Iesu e talanoa i le a? Paia ma le mamalu. Osana. Na afio mai ai Iesu i i. O i, i le 12, ia le alii, na alalaga tagata mai ni pu. Osana. Na alalaga tagata mai ni pu ina ua, ina ua aumai le ato laau. O i, na alalaga tagata ma fola laau, ia lau laau. Osana. Ea, e feagai. O e mauaga ma le mea lea tau soso atu ai. E i ai le faiā. Aleluia. Praise the Lord. O i, na siva ai Tavita. O le ata lea, le a le mea na siva ai Tavita? Faafiafia lona matai. Faafiafia lona alii. O i, na sau Iesu i le a? I le asini. O le ata lea, o le auauna. Ea, e sau ea, faataunuu le finagalo o lona matai. Aleluia. O e tau maua mai. Praise the Lord. O i, i le, i le, i le Tilamo 1042, na faitio ai Mekala. Praise the Lord. Aleluia. Ai te loa i le TA 33. E foi ka faitio. Praise the Lord. E ke le maua la le Mataio. E ke le maua le Luka. I le Mareko. Ai ke maua tusitusiga a Luka. O ina faitio. O le au Farisaio. Aleluia. Na faitio Farisaio. Fai mai se i vavaho atu a le aualii ga. Ae ke oe, le pepese ka mai. Osana! Ia manuia le afio mai o le Alii. Osana! Ia manuia le afio mai a le Alii. Ae fai mai Farisai, vavao le aualii gale, e, kai fefe e, kai whanei, kare ko ngua ke ni kangata. Ke no e ora ai e ora ai pa ia, a, faitio. Praise the Lord. Oi, na fasi le taulaga. Osana. Praise the Lord. Na fasi le taulaga. Oi, na ia le taulaga na fai. Hallelujah. Are you hearing me? E le taulaga na tupu i. Le sina mea lea. Oi, ono laa. Fasi taulaga. Praise the Lord. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fasi taulaga. Oi, o le Aso Sa, na, na maliu atu ai Iesu i Ierusalema. Aso Gafua, o le a mea na tupu le Aso Gafua ai le pepa? Ia Aso Gafua, e usu atu Iesu, fia ai. Ae alu atu la e le ofua mai le mati. Fetuu le mati. Fetuu le mati. Alu atu loa Iesu a, kilia ese le, le flea market la e fai totonu o le manumanu. Osana. Aso Lua, ke le Aso Lua, na fetaui ai Iesu ma le au Farisai ma le au tusi upu. Aleluia. I totonu o le manumanu. Fetaui ai Iesu. Silisili le aualii a le pule. I le po ane le Aso Lua, na sasaa ai le fafine le fauga alapasa i vae o Iesu. Aleluia. Praise the Lord. Aso Lulu, malolo Iesu. Ae taupulepule le au Farisai ma le au tusi upu. E fasioti, e fai se mea leaga ai. Ah, Aso Lulu lea. Aso Tofi, fai le Paseka. Praise the Lord. Fai le Paseka le Aso Tofi. O le Paseka na mulumulu e Iesu vae o ona soo le na talanoa ai le au. Praise the Lord. O le Paseka mulimuli. O le Aso Tofi foi lena, na alu ai Iesu i fea? I le fanua i Ketesemane. Praise the Lord. Aleluia. O le po foi lena le Aso Tofi, na kisi ai ia Iuta i le alafau o Iesu. Aleluia. Ae Aso Faraile le loa, lea. Ono sitepu le i. Aso Sa i le Aso Faraile e fia aso. Osana. Praise the Lord. Ae Aso Faraile, ka le iva, tautau Iesu. Praise the Lord. Ta le iva le taeao, e tautau loa Iesu luga le satauro. Aleluia. Ta le 12 e pogisa le lalolagi. Koe malamalama mai le lalolagi i le tolu le le aoauli. A o la e soifua ai Iesu i luga o le satauro. O le taulaga lena. Ono laasaga fasi le taulaga. Ae ono aso ia na pepe ai Iesu le taulaga lea mo oe ma. Ae aso Faraile lenei, e faasatauro Iesu. Aleluia. Ave sau patipati. Hallelujah. O le taeao nai Kolokota ma Kalevaria. O le taeao nai Kolokota ma Kalevaria. Atonu o lena ua e fesili po o le a le uiga o le Kolokota. Aleluia. O le Kolokota, le uiga o le Kolokota, e talanoa i le, o le laueleele po o le fanua o le ulupou. It is a place of skull called Golgotha. Fanua o le ulupou. E, o le Kolokota la, o le gagana Eperu po o le Aramaika. Kalevaria, o le lagana Latina, e tutusa lelei lava Kalevaria ma Kolokota. E eseese gagana, ae tasi lava le uiga. O le a? O le nofoaga o le ulupou. The place of the skull. Atonu lea ua fesili mai po o le a le mea ua maua ai le igoa lea. Ia, atonu e maua se taimi o le auauna fesoasoani atu. O lou tau iloa ai, o le nofoaga lea o Kolokota, o le nofoaga sa fai ai faasalaga a pagota. Pe sao atai. O i la le pe tau maua mai ai, o le nofoaga o Ulupopo. Leai, o le nofoaga o Ulupopo. Osana. Hallelujah. O le nofoaga o le Ulupopo. Mafua i se a? Pei lava leaga o i masani. Hallelujah. The place of the skull. Not the boat. Hallelujah. Ia le Alii. E te iloa oe o le sa tau po o le crucifixion, cross crucifixion, po o le faasalaga lea o le faasatauina, o le faasalaga mua lea na muster e Roma. Praise the Lord. E leai, leai, leai se pitonuu, se atunuu, se Malo, latou te mafaia Roma i le mea lea, faasalaga lea. Hallelujah. Roman used this method to punish their criminals. Praise the Lord. It is the most shameful, painful punish that you can ever get, that a prisoner or a criminal can get. Ke iloa oe, o le faasalaga lea. A fa oe ae faapea e se toeaina o le tou aiga fia tausaga o talu ai na faasatauina. Ke iloa oe, e le uma le gao lea o le aiga lea. E le uma le luma lea. Se leaga o le tama na tupuga mai le toeaina na faasatauro. Leaga e maualalo ia. Praise the Lord. It is the most painful and shameful punishment. Na muster Roma. Praise the Lord. Kaukia. Ai te iloa foi le mea malie a Roma. They don't execute their people with this method. Leai. E le ulo ngaka. E kau le whangaanga i Roma le faasalaga le mo latou. E fua e kama maualalalo. Hallelujah. E fua e kama ia e maualalo whatauvaa. Nganga e sesea, ia o le sa tauro le kane le ringa. Ai kau le, ai le whaongaanga Roma ia lākou. Hallelujah. Ia le Sikisengi o Roma e whainga sala e kere alu saku. Ai afu i nei. Praise the Lord. E te iloa oe, a faapea o lou taui o le sa tau, o le masani a Roma, e amo ai oe lou sa tau. E le amo ai se isi. Praise the Lord. Criminals get to carry their own cross to the execution place. Hallelujah. Le mea whaingare ka o le cross, cross beam. Lau whaalava. Ka mai ka moe. La ko la au le ku la ua leva whakari mai o moe. Ae amo e o le kamanga. Praise the Lord. Le te awhai mai Yesu. Ah. Alofa tu noa. A e fia mulimuli. A moro sa tau. Osana. Praise the Lord. A e fia mulimuli mai. Tala le Yesu. Amo lou sa tau. If you want to follow me, pick up your own cross. Carry your own cross. Because prisoners get to carry their own cross. Ma te whai atu ia te oe alofa tu noa. E leai, leai, leai se isi o tatou. E mawhai ona, tau ave le sa tau le tau ave Yesu. Osana. No one can. Mea tonu ale na whai mai Yesu. Amo lou sa tau. Leaga e malamalama Yesu i le faasalaga lea. Praise the Lord. Ia le Alii. E amo lava lou sa tau. A e vaavaai la i le faaiuga o le le mea lea na lasi mai. Faaiuga 31. O le taeao nai Kolokota ma Kalavaria. O lea na talanoa ia i le auauna a le Atua ia Peo i mea na tupu ia Iesu i totonu o le aai. Praise the Lord. O lea lau talanoa ia te oe i le mea na tupu, agai i fafo atu o le aai, agai i le mauga o Kalevaria. Mea tonu lava lea e maua mai le tatou autu, o le taeao ma le aso nai Kolokota ma Kalevaria. Leaga o le mea lea e tupu i i, o le mea na tupu i fea? I le mauga o Kalevaria. Viia le Alii. Faaiuga, fai mai. Ona latou taitai atu ai lea ia te ia e faasataroina. Hallelujah. They led him away to be crucified. Hallelujah. Le nga happen ia ia mea nga ina talo i pe tonu i ai. A lea ua fai mai, they led him away. Ona latou taitaiina ese lea o ia, ua ua away pa ua ese mai i ma nofoaga lea i Petelema. Ah, sorry, i Ierusalema. A lea la agai. Ah, o manatua i lola i o le tala a le perofeta a Isaia. Aleluia. Ia le Alii. Isaia 53 na. Fai mai e le perofeta. E pei o le tama'i mamoe ua taitaiina ia fasia. Like a lamb that is led to slaughter. Le ua taitai. Hallelujah. E leai lava se perofeta pito sili le tele o lona auiliiliina mai. O le aso lea. O le taeao lea. O le taeao lea ma le aso lea. Nai Kolokota ma Kalevaria. Nai lo Isaia. Taitai. Viia le Alii. Ae te iloa le mea malie. O le silasila e lau, lau tusi, o ngā le pesa koe ala utalinoa. Mai i le 33 aga i le 32 aga i lalo i le 44. Ka ku le faitau, ua le talanoa atu ai nai mea, le oto atu faamolemole. Te le mea malie. Na taitai taitai. Ae sau le tagata e igoa ia Simona Kurene. O ai le fai mai Simona Peteru? Ia, sa, sa o mele Simona, Simona Kurene. E le o se, e le o se Saanapu. Ah. Hallelujah. Praise the Lord. Taku kalakalagoa, se taku kalakalagoa. Se lavea le oukou se se lea sa oi loa leaga i o ia lale. Oi loa, e. Oi loa. Hallelujah. E te mari. Na sau ia Simona Kurene. Na sau. E aumai ia, e aumai lana tamai povi mo le Paseka. Aleluia. Leaga o le Paseka lea o le a fai. A o le taimi lena e le au Farisai, faapenei au Farisai. Ia, faiaga tele le aualii fikafika Roma ia. Ke o le, o le taoto le Roma. Hallelujah. O le a le Roma le taoto? O le Paseka. A le manao ia, se kope atu ia, ke ua aafia le Paseka. Kope atu ia le, le faasalaga a le alii lea. Na sau la se toeaina o Simona Kurene, ah, e sau e aumai lana, lana tamai povi mo le Paseka. Ae sau, ai ke iloa le mea malie, sau feiloai ma le tamai mamoe na te aveeseina agasala a le lalolagi. Haleluia. Sau Kurene, sau e aumai lana, lana povi, lana tamai ah, mamoe. E sau i le Paseka. Ae sau, faateia, feiloai ma le tamai mamoe na te aveeseina agasala a le lalolagi. Ke iloa oe, expect something. Hallelujah. So se taimi e te alo i le fale le Atua, expect something good. Go with expectation. Hallelujah. Praise the Lord. Go with expectation. Go that you're going to expect something. Because Simon did not expect this was going to happen. No. Pau ana mea ia Simona Kurene, se ave le mamoe lea aua si ou aiga. Talofa e, agasala tausaga atoa. Se ave, ah. But he did not expect that this day, o le taeao lea, Osana, o le aso lea, o le a feloai ai Ma le tama'i mamoe lena iloa e Ioane. Faauta le tama'i mamoe na te aveeseina agasala lalolagi. A lea. Praise the Lord. Alofa tunoa, expect something. Praise the Lord. When you go to church, expect something. Expect something good. Hallelujah. Ke i i Simona. Praise the Lord. Nanga Simona le whaauauiga lea. Ke le oe. Ka o whai atu. E le mawhai ka ko ngā mora sa tau lea. A e fika ai, o Iesu. Nga ka penga la ko paseka. Ka stofi. O e whai le la kue a. Le afe afe le mawhangaanga. Le ao leo le stofi. Whaonga ka kore afe afe ngai whai ka paseka. Asu kofi a ko a. Praise the Lord. Whai le paseka. Whai le sapa. Praise the Lord. Ah, toe paseka. Mulu mulu vai. Toe whai aku i o so. O o le ala upu moni maro. Le moni mau Ioane. Mea upa ia. Le moni mau Ioane. Po a koa. Ai whai whai u Getsemane. Kalo. Po a koe le moe. Le se malologa. Praise the Lord. Ai ke ia Iesu ra kakalo. So le ai loa kuro sulu au la mara wali. Hallelujah. Pe ka mai ki mai le moku e nganga ku sulu au la ma a. Ai mo mua koe le ila o ita. E le i moe Iesu. Au mai Iesu. Whamasino. Ah, tūlua pō mau, pō ras kofi. Maras whalaili. Wow. So, o whera le malosi a mo le satu. Hallelujah. O le manatu le iai. Le mo o o o le manatu ai a le manatu le fale tua. A o le malosi. Sa alofa. Ah, mea kou ngare ngau mai le waringa ia Simona. Ave. Praise the Lord. Hallelujah. O le aso mai Kolokota. Ai sau patipati. Ke loe. Fai mai ua oo i fafo le ai. A, a e vaai i le taunuu ai le tala lea i le Epere 13. Fai mai le Epere 13. Ke loa, ke le kaua ku le fuaiupu. O le fuaiupu, o le mea ngā oe. O sana. O au ngā ka upu ai kaua. A o le fuaiupu, o le mea ngā oe faamolemole. A, fai mai le Epere 13. Aleluia. O lea na tiga ai Iesu i tua o le faitotoa o le aai. Leaga lea ua tatou talanoa i tua. Lea na talanoa Bill i totonu o le aai. A lea ua ou sau, ou talanoa atu ia oe i fafo o le aai. Praise the Lord. Leaga o i le tiga Iesu ma le faiga mo se mea. Hallelujah. Hebrews 13. And so Jesus also suffered outside the city gates. Le se malosi. Ai ke roe. Ai oso mai i ia ka maro Simona Kurene. Hallelujah. E la ngai vaega o ki fia talanoa ai. A uma no, e le umi a. Ai a umi foi ku mai lunga whailoa mai. Ia le O le mea muamua, o fitafita ai e whai gaoioiga lea. Ua ave e fitafita le uaina. Ae fai mai o le uaina e fefiloi ma le vineka, o le mea oona. Fai mai o le mea oona le talanoa ai ia le Tusi Paia, Tusi Paia le Mataio. Ae a e alu ia Mareko, o le vineka e tau me Mareko. Praise the Lord. O le mafuaaga, o le masani lea, o le masani lea o le faasalaga lea. Hallelujah. O le masani lea. So se tasi lava e alu sa tau, ae le i faasatauaina, e ave le vai e faainu ai. It is a custom. It is what the soldiers do to every executed prisoners. They give that drink for them to drink. O le ala mafuaaga is to ease the pain. Hallelujah. Ea, e se i kau wha, se i kau whaafeololo a le kiga. Praise God. O le mafuaaga nga. O le masani nga e ave le vai, always, ha. Ai te loe, e tofo atu Iesu, e oonga. Hallelujah. E te iloa e, e le i inu e Iesu le vai lea. Praise the Lord. Leaga o le auga o le vai lea, e fesoasoani i le tiga. Ua e vaai aka foi ngale e cowboy. Ka ngara vea le toeaina, oh, tago kolo uma le fagu whisky e kolopu. Ah, uma kolopu koe sasaa i luga o le, o le, o le mea lea manua, koe kolopu. E fesoasoani i le tiga. O le mafuaaga la lea, so o se tagata e faasatoroina, e ave ai le vai lea. Ae te iloa e, e avatu, fai mai Iesu, leai faafetai. Hallelujah. Leai faafetai. Te iloa le po lea na i luma, po le Sikofi. Na tatalo Iesu i Ketesemane e afu toto. Fai mai Iesu, aveeseina lenei ipu. O ona le ipu. Ua mamafa atu le ipu, e ke iloa le ipu lena. Hallelujah. Le ipu lena o agasala. O le ipu lena mai le agasala a le alii lea o Atamu. O le ipu lena, mai le agasala a Aperaamu. Mai le agasala a Tavita. Praise the Lord. Mai le agasala a tatou. Hallelujah. Le na tagi Iesu. Ae avatu le ipu le inu ai. Ae teena Iesu. O le a la tali i? Ke le manaomia le mea na. O le a ou faamalosi ou te inu i le oona, i le loloto o tiga ma agasala a le lalolagi. Te o le a tali i, fully commit. No shortcuts. Hallelujah. Leaga o le agaga lena o le vai lea, e fesoasoani i le tiga. Ae mai Iesu, no, no thank you. O lea la u fully commit. Hallelujah. Sao e loa la ia o le perofeta o Isaia. E moni ua na tauave o tatou tiga. Ua na tauave o tatou faanoanoa. Fully commit. Na inu ai Iesu. Ae le inu le vai lea e fesoasoani i le tiga. Hallelujah. Praise the Lord. Fully commit. No shortcuts. Ia le Alii. Hallelujah. Surely he took on our infirmities and carried our sorrows. Hallelujah. E le inu Iesu le vai lea. Lea na faaigu e le aualii ia. Aisea, e le manaomia Iesu se mea e fesoasoani i lona tiga. Leai. Fully commit Iesu e a? E tauave le ipu lea a tatou. Le ipu o lou agasala. Le ipu o lou agasala. Le ipu o le agasala a le tatou gatama. Praise the Lord. Tauave faapea. Ave sau patipati. Ave sau patipati. Vaega lona lua. Gaioiga lava lau alii ia. Manatua lea ua tatou i Kolokota. Lea ua tatou talanoa i le mauga o Kalevaria. O le isi mea na faiga, ua tatala le aualii e nofo Iesu, ae tufatufa. Praise God. Ua tatala le aualii e nofo Iesu, ae tufatufa. A e vaavaai lelei ai le faitauga, it tells you something. Praise the Lord. A e vaai ai, a e vaai le faitauga, it tells you something. Praise God. O e mauaga mai le mea lea ke ui ai. They took off his garment. Are you getting where I'm heading? Praise the Lord. Ae fai mai ia le tusitala Eperu, le Eperu 12, na faatauvaa ia te ia le mā. Are you catching me? Na aveese le aualii ia le garment a Iesu. Ae fai mai tusitala Eperu, na faatauvaa ia Iesu le mā. Hallelujah. Jesus despising the shame. O e maua le mea le atalii. Praise the Lord. Le Iesu le te le te tapuai ai. Le Iesu le faasino le asa le aso nei. O le i luga o le satauro. Ae ese tagata e tufatufaina ana laei. Ua e mauaga mai. Praise the Lord. Praise God. Christ was crucified naked on that cross. Na faa tauvaa ia te ia le mā. I ke mā pea pa u ese lou ie. Hallelujah. I'm talking to you, someone. Na faa tauvaa. Tātou. E ke mi kaku ke māmā i kana ngolu suafa lea. E te mi te mā i tana ngolu suafa lea. Ai te lou tagata lea. Na ko ese e fitafita la. Hallelujah. Ngai lunga o sa tau e au noa ma se laei. Na faa tauvaa ia te ia le mā. Praise God. Nothing up there. Nothing. Ei ma se mea. Na o le Alii faaola. Praise God. Moni ai lo upu a le apostolo o Paulo i le Ekalesia Filipi no mataupu e 3. Filipi 2. A ua sasaa atu o ia e ia lava. Hallelujah. Ua sasaa. He emptied himself. He emptied himself. He's empty. Le Iesu le kako, le lunga i, emptied himself. Praise God. Ai ke rona me le whai fita. Are you catching me? Praise the Lord. O e mauanga me le ala le te ui e. Emptied himself to be a humble slave. Took the form of a slave. Ua whai mona e winga ma polonga. Sasaa. Kau ki ia ia o le aso nei Kolokota. Matautia ia o le taeao nei Kalevaria. Hallelujah. A o le ofu. Le whai ma. O le masani leo fitafita Roma. O le masani fitafita Roma alofa tunoa. So se polonga lava po se tagata agasala e faasataurina e agavaa fitafita i totino o le tagata lea. O sana. E agavaa ai. Praise the Lord. O le mea la na fai le ualii ia, na fai le vili. Ua gamble le ualii ia, po o ai e alu ma le ofu lea. E agavaa ai, leaga o le masani lena. Praise the Lord. Atonu e fesili mai, sole, ke le i ai ia. O i ai. Hallelujah. Praise the Lord. E masani, o le masani lena le ualii ia. A faasakau le pologa, o mea le pologa, o mea na e fai ma le ualii ia. Praise the Lord. Te iloa le ata lea i. A tatou vaavaai fitafita, e talanoa i tagata o nuu ese. Talanoa i tagata o nuu ese. O le ata lea i. These Gentiles, soldiers, they gained something from the death and the crucifixion of Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Ofu lea Iesu, ua ave le aualii ia, ke o le ata lea i. E oo i tagata ese. Na latou maua le mea aoga. They gained something from the death of this man. Are you catching me? Church, are you catching me? Na maua le mea aoga a fitafita ia, mai lea, mai le maliu o Iesu. A o fitafita ia, e talanoa ia ai. Tagata o nuu ese. E le o le ata lea o tatou. Hallelujah. E le o le ata lea o tatou. Le maliu lea o le tupu o Israel, le tupu o Iuta ia. Ae maua ai le tatou reward. We gain something from this man. Praise the Lord. Hallelujah. Ai ke roe, fai mai Iesu, na ou sau, mo na'o lava mamoe, ua le loloa a Isaraelu. Ae te iloa e alofa tunoa i. Praise the Lord. Le ofu lea na tatala e fitafita. O le ata lea ua maua lou manuia. Ua e maua se mea tāua. Ua maua lau tofi. Ua maua lau taui. Pe a tatou a, o le tagata lea goia Iesu. Hallelujah. Praise the Lord. They gained something. They gained something. Hallelujah. Maua ai ma le tatou mea taua. I le actor ai, fitafita. Ai le iloa e fitafita mea ia. Hallelujah. Tatou mei. Tatou mei. Kia mara au mai whare. Hallelujah. Bi ere. Te loe. O vaega lona tolu. A e vaai silasila vaega lona tolu. O le fuaiupu e 39. E i ai tagata savali ifo le ala. Savali ifo tagata le ala. Ae fai mai na liaʻi. Ah, e lialiaʻi i ulu. E. Ah, oi vai savali ifo le Samoa i aso la. Ah, savali ifo le aoga e. Savali ane a. Ah, ke faapea uma le mea le kupu. Te iloa le tala o le mea faanoanoa. E liaʻi ulu. Ae leai se loto alofa. Haleluia. E liaʻi ulu e vaai atu le tautau mai Iesu. Le Iesu lea tatou te faailogaina ma faamanatuina ma tatou alalaga i le aso. Ae leai se isi na momomo se loto. Haleluia. Ae te iloa, Isaia le 53. Fai mai, a tatou vaavaai atu ia, e leai sona matagofie. Tatou te toe mananao ai. That we should look upon him, nor appearance that we should be attracted to him. E se se koe manao ai. A o le mea lea e fai tagata ia, e liaʻi ulu, ae faifai. Haleluia. Faifai. O fea la aso e tolu gagae fai mai e tago e faa e le peti le malumalu ae toe faatu. Haleluia. Te o tagata ia. E talanoa. Tagata Iutaia. Ah, o i. Talanoa i tagata Iutaia. Mafua i sea. Leaga e le malamalama Roma ia i mea malumalu o Israel. E le malamalama, e le ago ai lakou. A o ia e ago ai, o tagata Iutaia. Aisea, leaga o le faasinomaga. E ke fai upu loa le malumalu a Iutaia, e ke ika, leaga o lou faasinomaga. Ah, savavali atu loa tagata e velo le ulu. Faifai loa, o fea la le malumalu lea fai mai. Haleluia. Talanoa i tagata Iutaia. Tagata ia. O le, o, o ke faatusaina foi tagata ia. E talanoa i tagata ia. Seiloga e vaai faatoa talitonu. Haleluia. Tagata le talitonu. They want to see, they want to witness before they believe. Leaga lea na fai a tala tagata ia. Haleluia. Praise the Lord. Tagata Iutaia. Ia le Alii. E vaai. Ae le talitonu. A o le mataga ia ma le faanoanoa. O tagata Iutaia lava. Leai ma se isi na i ai se loto e talofa ai. Leaga faamalolo e le tama le ia lou afafine. Na faamalolo e le alii le la lou atalii. Galo atoa na mea uma. Ae faifai. O le natura lea tatou. Hallelujah, o le faifai. Praise the Lord. A tatou toe mai foi lava i luma atu a le fuaiupu lea, e le i gata i le faifai. Osana. E le i gata i, ke le isi tagata faifai. O lou alii e le piko i luma i. O lau Farisaio, o lau Ositaulaga, o lau Tusi Upu. O isi ngā ua alii faifai. Praise the Lord. Aleluia. Faifai foi tagata lautele. So e faifai a koe ma lau faipine. Amen. Praise the Lord. Aleluia. Fea ka ko faipine. O fea ka ko faipine. Faifai tagata lautele. Faifai ma lau faipine. Praise God. Ah, leaga faifai foi lau alii ia. Ia le alii. Tolu o tagata faifai. Le la fa fa tolu o tagata faifai. According i le tusi lea te faitauina. Fai mai o tagata fao mea. Ke le ola le ofisa lea. E talanoa i tagata agasala. E talanoa ia te au. E talanoa ia te oe. E talanoa ia tatou uma lava. Praise the Lord. Te loa e alofa tunoa. Faifai fitafita. Tagata o nuu ese. Faifai Iutaia. O lona lava nuu. Faifai le autusiupu. Talanoa lea. Tulafono. Praise the Lord. Talanoa le tapuaiga. Kama mapoloku aia. Faifai mai. Ma le ualii ia tasi a. Ma le ualii faomea. Fa ofisa ia ua faifai ai. Keriso. Hallelujah. Ai te iloa oe, ofisa e fa, o le maliu lea. Na maliu mo ofisa uma ai e fa. Are you hearing me? O le maliu lea Iesu, na maliu mo fitafita. Na maliu mo Iutaia. Na maliu mo tagata o le Tulafono. Taitai. Na maliu mo tagata agasala. Praise the Lord. Na kava uma i le a, e le maliu o lea. Hallelujah. Praise the Lord. O le matautia na alofa tunoa, o le aso ma le taeao, nai Kolokota ma Kalevaria. O le taeao nai Kolokota ma Kalevaria. Hallelujah. O e manatua le upu lea na upu tomua le tatou upu tomua le le tulai. Fai mai le Atua iā Sara, e i ai ea se mea e faigata ia te au. Fai mai le Atua iā Ieremia, e i ai ea se mea e faigata ia te au. I le 32 na, na tali le perofeta, leai se mea e faigata ia te oe. Ae a tatou o le Luka mataupu muamua, na tali le auauna. Haleluia. Agelu. Te le agelu le galu ia. A, o le ngol kumano. A, Sakaio a. Sakaio. Sakaio po Sakaria. Ia, o le fiafia a. Ia, Sakaria. Ke lo, na tali le agelu. Sakaria. E leai se mea e faigata le Atua. A o le fesili, le Atua, a faapea e leai se mea e faigata ia te oe, aisea la? Aleluia! Aisea la na e le afio mai ai e faaola lou alo? Praise God. Hallelujah. A faapea e moni au afioga e leai se mea e faigata ia te oe, why didn't you save your own son then? Praise the Lord. Hallelujah. Kia roe. O na ia oe lau tali. O le ia lau tali. Hallelujah. Praise God. Aisea? Ona o oe. Ona o That's why God did not save his own son. Because of you. Because of me. Mo koe fesili ala ia ia Manu. O le a lau fesili? Le go faalogo faasoa i o mai fale. Ae fai mai le fesili a Manu. O le a le mea ua faaigoa ai le aso nei o le Good Friday? Ae e le lelei le mea na tupu ai. Praise the Lord. Ou te i la le fesili a Manu. Leaga o au, ou te le i vaai lava faapea i le aso nei i se mea faapea. Na ou vaai i le aso nei, o le Good Friday lea ua ou iloa, 100% le Good Friday lea ou iloa. Le faaigoaina, praise the Lord. Le faaigoaina, ou te le iloa po o le a le meaning i tua atu. Leaga o le tele o public holiday nei e taimi nei, e twist le lalolagi. E oo i le Easter Monday, Easter Monday, e le se mea tau Iesu le mea lena. Hallelujah. O le a le feia o Iesu ma le Easter Bunny ma le fuamoa? Praise the Lord. E se faia. Twist le lalolagi. A o le Good Friday, o fai manu, 100% lou lagolagoina. O le aso nei, it is a Good Friday. E se a? Maliu o Iesu. Hallelujah. Na maliu o Iesu. E ui lava fai mai le toeaina e le manaia le mea tupu Iesu. Ioe. Sao. Sa'o lelei. Ae te iloa oe le mea faanoanoa le aso lenei. Faanoanoa le aso lenei, ona o tagata lava ia o lona nuu. Fai mai la, na sau o ia, ae ae le i taliaina o ia ona tagata. O le mea lena e faanoanoa ai le aso lenei. A o le aso, ma le taulaga, it is a good Friday. Manu, today is a good Friday. Alofa Tunoa, o le aso nei, o le aso Faraile, matua lelei. Ma le matagofie lava. Hallelujah. O le aso lena nai Kolokota ma Kalevaria alofa Tunoa. Nei. O le aso lena nai Kalevaria ma alofa Tunoa. Ave nei so patipati i le Atua. Praise the Lord. Ia, faamanuia le Atua i le tatou aiga Ekalesia, ona Iesu. Amen. Ia, viia le Alii. Praise the Lord. Ia, ua manaia tele le faasoa foi a le faifeau i lenei aso. A, ia, tatou tulai faatasi i luga, tatou sauni e faaiu le tatou seminar. Moi ni ou fofoga ma fai sau talo leoleoa i le Atua. E te iloa lava e oe le taua o lenei aso e pei ona tau faasoa atu auauna ma tau faamatala atu le mea na tupu mai anapo seia oo mai lenei taeao ma lenei aso ua tatou i ai. Tatou te malamalama uma lava i le taua pei ona tau talanoa le susuga i le faifeau. Po o le a le mea ua ala ai ona faaigoa lenei aso o le Good Friday, a o le aso maliu. A maliu le tagata, e le o se aso lelei lea ia te ia. O se aso faanoanoa, o se aso leaga foi lea i totonu o se aiga, pe a oo ina maliu se isi o se aiga. I lo tatou mafaufau faaletino, e faanoanoa ai tatou. Ae a tuu i le itu faaleagaga i le finagalo o le Atua, o se aso fiafia i le Atua, ua taunuu le mea na sau ai lona atalii e fai. Ua taunuu le finagalo o le Atua na sau ai Iesu. Na sau e a? Na sau e maliu. Maliu mo ai? Maliu mo oe ma a'u le tagata agasala. E le i maliu Iesu mo lona tama. E le i maliu Iesu mo ia lava. Ae na maliu Iesu mo a'u ma oe ma i tatou uma le lalolagi ua agasala. Mafuaaga na na ala ai ona maliu Iesu. Fiafia la le finagalo o le Atua i le aso lenei po o lona tama ua faia Iesu se mea lelei e laveaina ai lana tagata sa fai. Auā foi o tatou o palealii o galuega a le Atua. O tatou na faia i aao o le Atua. E le mafai ona tuulafoaiina e le Atua lana tagata sa fai. A ua fiafia le finagalo o Ieova ina ua faia e lona atalii le mea sa manao i ai, ia faaolaina le tagata agasala. Nei la taeao a o e tu ai ma e mafaufau atu i ai i le alofa lena o le Atua, ma le lautele lena o le alofa tunoa o le Atua, e le mafaia e tatou upu ona faamatalaina lona lelei ma lona matagofie. Hallelujah. Let's start our best. Te mafaufau ifo lava oe i ai i lenei aso ma lona taua ia te oe. Ia te oe. Iesu e ou te ia atu lou loto ia te oe. Tu ia te oe Faamalu ia te oe O te sia e o lima E lo sua Te vivi atu. Te oe amanu ia te oe o te sia e o lima i lo suafa. A outou atuli ma faapau i lona sataulo. Aleluia. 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 Ina ua ou iloa o le alo o le Atua lava ia. Aleluia, i le togi ola le usagia. A outou atuli ma faapau i lona sataulo. Ia oe lo matou Atua. Aleluia. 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 I le togi ola lea ua saunia. Faafetai le Atua. Ia oe lo matou Alii. Ia oe lo matou Tupu Silisili Ese. We give all the praises, we give all the glory to you, Lord. We magnify your holy name, Jesus. Viia lava oe le Atua, viia oe Iesu. Faafetai le Atua agalelei, faafetai alofa ia te oe. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Faataitai mai tatalo lea o le tatou le tatalo fai faatasi lenei taeao. Faafetai i le Atua i lou alofa tunoa, lou maliu i luga o le satauro, ona o au tagata agasala. Tuuina atu lou ola ia te oe, auauna ia te oe, i aso uma o totoe o lou ola. Faamagalo le Atua ou faaletonu, faamagalo ou sese, talia au i lou alofa tunoa. Afio maia oe Keriso le Alii o le ola, ma nofo tupu i totonu ia te au. Amata atu nei seia oo i le aso e te afio mai ai. Faafetai ona o lou suafa. Amene. Le Alii e lo matou Tama, faafetai tele Agaga Paia i lau fesoasoani ia te i matou. Faafetai le Atua i lau upu folafola i lenei taeao. Matou faalogologo le Atua i au auauna na auala mai ai lou finagalo. Ma eu le Atua le faasoa ma le sosia o le manuia ma le atamai ma le poto mai lau afio, e faalauteleina ai le Atua le finagalo o lau afio ia te i matou. Faamanuia le Atua i au auauna, faagaganaina, faatamaoaiga, ae gata i lea le Atua, aua ne i mavae le suauu mai le lagi, suauu o le Agaga Paia, faauu ai le Atua so o se taimi tulai e folafola lou finagalo, ia i ai le Atua lou mamalu ma lou matagofie. Faafetai foi le Atua i le matou mafutaga nei taeao, faauuina le Atua le matou mafutaga nei foi taimi lo matou Tama, matou agai atu nei i nisi o matou polokalame lo matou Atua, faaauauina pea le lelei ma le matagofie o lau afio, ona o Iesu ua matou valaau atu ai nei. Amene ma amene. Ia, ave se isi patipati e ai le Atua. Ia, tatou alaala mai lalo, faafetai. Ia, o le avanoa la lenei, lea la tuu atu i team foi ia lea na fai atu ai, e fa. Ia, e alu le tagata e vaai lana taitai, ai se tulimanu tou te faamaopoopo ai, ia ma tou talatalanoa. Ia ma tatou faatalitali i le taimi e sau ai le valaau a Fale. O le taimi e sau ai le valaau.